The stars are bright and shine. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world, the saints and narrow by. Dear, here appear, and the soul fed His world. Chago fie o le fionga ya tuyo ti fesansa ai oliva tuyo ti fruen tu pele hankele de vanga le via fi e o fitu minute o te ai dele tu lai fa il fa o wino de tutua mare o nanga fa wa ale Blue TV mare por club de TAUTAI A'E mare por via favor tanto butu o le vanga le via fi malo le pale malo le folau malo le fa toa io peo le tana le laulua ma siria e malo fo e le tautua upu tautua matavela tautua vai tua lima tautua fulelea ma le tautua futoto e ale tautua ai tau malele malo Samoa le atu no pele le loto ala ia foi upu le pese to bana tuai la ngona ma le nganga le fo i tausanga ai mai se lo tatu tu vai ai ia o il valeseu masapi ma au mali au tatou to manantu le fata waina ma le afuanga o le soifo mai o le pepe o le Christmas ka kia ia ngisi karu taritononga malisi ma upu matala manantu ese le anga ile to mai ai le via o le fata to anga fata tianga o fuafuanga ma le ata o le fa o le tanga ioi na fuai ona alofa mai o le tua ile larolangi na ia awina mai ai lona tali pele to tasi na ia le fanoa se tasi e fa tua ile pepele io amuni atu Christmas le dei vanga o le via file toe fa wa wina yo tiu te faiva mai se fo yo le tua ia ale tanto Blue TV mai se fo yo le por club le TAUTAI A'E ele umari ia sor causa ele umari sor causa ngai se mena va ve ka fiere por galam ia ai sa fai fo sina malolonga a mela le mboli to lo fanga ma pa taro fan tu le dei vanga o le via fi Samoa le tu pele sama fai nga ia no rua tu fateni tu sala no watu ia io pe yo nunu fai au ngo fa pai aya sawa voluma ma sao to baitai ya ngata fo ilea o mana ia le tu no elea o faina ele nga fatia fo is fa matalanga de vanga o le via vi ala to o no le ansia ta fa balu le fo o se me lungo le por kalame pe au mangaru ngaru le ea
Ia si o tātou militino mo tātou fia whatasi le rei aso mātango fia i langa le rei o tātou mataisiri le rangi. E kele ngia kako upu mga kako kala tātou te fia whaia le nei aso. Se i o tātou sula le anga le rei, sula le whamaoni, sula le lofa. A tau muli o lo tātou mataisiri le rangi le pepe lea. Le pepe lea o le kirisimasi. E oi wa leva. Ona soifua mai o ia o loo a fio i le tū tamatau o lone tama. Ae tātou te whaamana tupea ma whaamana tupea ma whaamana tupea. O taimi fo i tātou te whaamana tuinai. E o mai ai se langona winga ese i lo loto ma lo loto. E o mai ai le maa whananga. E o mai ai whaamanuianga. Ae tupua e ai le alofa i te tonu o le loto. Ia. O mpaga mai le riva ngole fiafi malora le soifua maua malo le langi mama. E mai le riva yan sor Christmas ya o tanto yai. Happy Boxing Days ya matou i America. Aranga te leo Hawaii. Ia ma America Samoa wala to Boxing Day le. Papte ya tu malo ale ono sa. Ia ai mo matou nei New Zealand. Ia aranga te foi le. Ia o ila tau i Samoa. Ia maisi atu no o Pasifika o leo watatu ile so rulu. Ai e malia yo faika o palangi meia. O papalang. E pe a uma lo le so Christmas. Le so le so rufu lima. Pe a uma lo. Wa uma ya la tau. Au ka ko Samoa o ile ai. Ia. Ele ai se ngā mea whapenga ia tātou Samoa, e sa alau tala. O tātou, e o le aso mua au te sema. E kā lo le aso mua ke sema. Se i longa e pā, ia le aso tau tasi o te sema. Whatu a umar me ta ur kirisi masi le o langa wha Samoa. Ia, ai tātou te le i whangatonu mulamba mwiri tonu le i fia maina. E ese le skailinga or kako proklame le ne yaso. Ai tonu leu tu whaafonga mai wako wa ai mai masira mai Samoa. Wa yei ka mai pe wa Ua papa kuele ngai pese tua ma. Ea, ua fai vai ser pepe le rea so ole aso le ma programa o TAUTAI A'E. O le programa o manatu. O le hatato we vai ma tato wo ma pa ngai hungo le programa. Iyo. O le programa fa bito le nei fiafi. Ia wa hika programa tao, ia ma le programa muli o le Australia. Ai o le programa le nei la tato weba. Ayo e tato tala noa fa malo atu ya te o tou umalava ke e wa misises ala o tou mafailawa o e lo eva mai lunga o le YouTube channel o e lo mafuta mai lunga o le page o le TAUTAI A'E o e fo yo le mafuta mai lunga po o lo mafuta mai lunga o le Facebook live o tato umalava ia tato umalava ia le ala tato weba le neva ngore fiafi mamori tu ai le fa malo ma le fa fite tere ya te o tou e awa fo ile veo o tou wo ma pa anga fa tu tuina pa anga mamae le Blue TV. Pai lava le matanga o le tausanga se ia pa ia mai fo i le fai ungo le tausanga. Lua lua se fulu ma le tōlua o tātou tūla lantai. Ia wa ite whanua lalo o tātou wa aia. Ia le lofa ma le anga le leo le tua. E leo toe mamao ona tātou tini tau wao lea mo tātou tuvae. E le lua se fulu ma le wha. Po o hafo ingionga le leo le a au mai le lua lua whala tauia. Ai le rei vanga o le afiafi whatalo fai fio yo le tala le lei au whai ngaruenga te tofi ma le tua. Ma lo le ono sai, ma lo le whatotoa, ma lo te talo, ma lo ana pongi. Whamani atu Christmas ia te o tō umalava. Whawhianga inga umalava ia amata mai sia utama whale nganga mai sia utina whale nganga. Pastor Waita Fata, ma le whale tua ia Melody, whawte tele fo i mo favorite nei tūsanga. Whamani atu Christmas ia. Le ngai le fiesta TAUTAI A'E le songa fua. Ai mai so le so nafi. Por kalame la le fiafire nei. Po manatu. O por kalame le ngai Christmas. Mo wo ma pa anga o fitau itonu la fo ma i tanto o ma futa mai America. Ai mai se fo yo a Hawaii ma America Samoa. Le la ka ko weva wa to Boxing Day le nei. Ya manatu le fa fita yan tu i tanto wa fa fia ngai ngato blangi. O to fai fi au o e fo i nā lo lofa i lo nei tangata mā lo lofa o lo tatalo fo i mo le nei porkalame ma le au onanga le Blue TV i so o se tafa la vore la lolangi e iei fo i whawhia ngai ngai mātou te le o fiso tai ai ua o i loa mo mauti noa
e fai lantou ma whaamanuianga le nei porokalame. Io o lo lantou te talo, tutu le mea lilo, o lo lantou te talo i le tua, ina ia sao mauli whaiva le nei ala leo, whaafta ia tu mo whape antu, e uina le maua lo suafa, Merry Christmas, whaamanu atu, Christmas i ante o tō umalava, ai maise le tātou sao ni atu, mo le tarisa paia o le tausanga fōu, e fua ina mai e Yesu mo i tātou, mo oe, ma, whaafenga inga umalava, e Aotearoa nei, o tō uma, te le tau tau atu o tō suafa. A so se whaafenga inga e le leiro tātou vāsa o tanga, pe o tātala noa, pe tātou te le itala noa, a o whai oe ma whaamanuianga, po o whai foile nei au onanga, ia ma whaafiafianga ma whaamanuianga i lo loto, o lua ma le whaletua ma le pai o le kalesia. Whaamanuianga tu Christmas ia te uto, whaafte iatu. Iyo, ele nei vanga o le fiafi. Fasolo le tātou whaatalo, faso ua whe mua i sponsors, ngō sarola i au ko ke pole. E uma o toi whai atu le mātou producer. E koe ko uma i lunga le tātou computer. Se amata mai le rua i tangata le na ko mengi mai lunga le tautai ai. Ia, fasolo tuai lau wha malo, ma lau whaatalo, au la ko ke pole. Ai so ua whe mua acknowledge ka ko sponsors, le nei vanga le viafi. A vea fo le nei evanoa, au te wha maruia tuai le kirisi masi, e tātou company langolango sua. Ua vea o tau o Samaria ngale lei. Ioi, Good Samaritans. Tātou so tanga o sponsors nga amata mai lava i le whaava ino le nei tautua ma le unanga le Blue TV. Se ia o mai lava i le teimire nei. I la tau sa fia e, sa le iese ioi. Ke le fo isi sponsors pi le itari tonuina. I alanga so se pisingisi a whapea. E tu matilo se i vaava ai matangalu. Ia matilo ma mantau. Ia po fea anga i airi savili. Ai e mo mori la ufa malo ma la ufa aftetele ele tātou major sponsors ele TAUTAI A'E ia mai se foi o tātou por kala me le Good Morning Show ai mai se o le Blue TV atoa ma le sports talanoa le Tasi Market fa aftetele ia ele usunga fa fianga inga Reverend tole afoa ma le faletua ia Helen mo le langolango suina o tātou fa salalonga mai lava i le aso ma le aso tango nei tu sanga se o mai le fai unga fa aftetele i lo wanga le lei. Ia, ma le alofa fo i le tātou tautua ma le unanga mo le atu whamurianga Christmas. Ia, le kata i lea o mai sau whamalo i whamurianga Christmas i le Pacific Family Health Group. Le unanga whaarasoi fua manoloina i lau fionga vai whangaloa, i alo fionga ngaro mo le mana o le ano li, vai whangaloa na seria mai se fo o le tautua ma le unanga a le Pacific Family Health Group. Whamuri atu Christmas i maritau sanga fau. Fo mai uma, teine matamaitai, ali matamaitai tau si soifua o ilantou uma sa lima ina le tautua fa soifua manoloina fa fitai atu ma fa malo atu asiata famuni atu Christmas nei vanga fia fi. Lega telea o te fia fa fitai fo ile sponsors ali tātou Pacific 40 male talofa voucher. Fa fitai tele ia e se uso le fionga e lau pepe tele junior tala ilene ma le fritua ia falute. In fact, mai le whaavaino nei porokalame le TAUTAI A'E o le ulua sponsors lavanea. Ia, sa tau mo whaia fo ima mai le whaatuatuanga e tau mo whaia le langolango suaino nei porokalame whaaftai atu ma whaamanu atu le Christmasi e laua fionga le upepe ia mai se foi. Ia o le whatua ia whalute. Ia ma le no whaalo maua se Christmasi fia ma whaatapena mole tausanga fau. Family at for the Christmas ma le tausanga fau i se tātou company langolango sua o malava. Pei o le Mauta Samoa service station se veitele le pulenga whaamani atu Christmas ma le tausanga fau i te oto o malava. Ia le tamaita i Andorra, meso lau whai ngā luenga, Merry Christmas to you all. Ngā te leo le ColourShop se matawhele, whaamani atu Christmas i te oto i Samoa, Samoa Tourism Authority, whaamani atu Christmas i mo oto uma, ele ngata fo ilea, ia o le SSAB se Oriana i Samoa i le pulenga, whaamani atu Christmas i mo oto uma, le Sanita Hotel, le fionga fo ala pepe, tai tole fo mo le faletua, whaamani atu ia le Christmas i te oto umalama, i le neivanga o le viavi. Ia ngata fo ilea, o nisi o tātou sponsors fo o le whasauni a wale. Tausanga fo PacificEzy Money Transfer, ngata fo ilea, ia sunga tangaloa ma le Ray White, tangaloa real estate. Ia whaamani atu Christmas i te oto umalava i le neivanga o le viavi.
Ia, se o ka kwa kurungo lisi ai ngiusi kwa fofu. O lewo ka penga inga ngai pese uma ona ta fa apitoa lea. E mo moli e tua ia lo faanga mo o tau uma lava. Ia, le tatou programe, le kekeika ko programe, a misi o le lisi momua, ia tau di toyo mai le tatou lisi rona lua, ia, a misi ako alo suafa. O wei keika mai ke au whamune mole lava o la vea uma uto. Ia, i tatou whamuria ko Christmas si. Patricia Mathis, a mese fo i le fionga ya muria ka tele e te uati se kuini whamuria atu le Christmas si mele tau fo. Le nganta fo i lea, ia o se ouso le tofa ia le ulumoenga tele ai, io Edward Buni, mai se fo i le pai o le ainga, male Marketi Samoa, mai se fo i le Asa Foundations, whamuria atu Christmas si mo uto uma. Nicola Ulu, by the way, se pa mangingo kwa si vahenga lea. Arwa kwa mala o ke pole oi foi le e fa sa pasui mai nga me lungo dokana o te alo fa tu lava mo o tau pe ke ka wa kwa lo o te pole o tau ia wo ma ba nga mai ta to alo lo fa ia ila tau wala tau le lo me wala tau fa ala kwa la o shout out ja o e ale ke pala vale me pe ke fa kala le mai that's fine tu atu ile tu e fe lo ai lo nga pa ia mo lo fo ia ai mo de tu pe ala fa malo mala fa tai e te whaupupua hai numero le tatou proclame ne mai ngore fiapi. Nicola Ulua me se foi o se uso ya Risco Unutoa le mafuta pa le vanga le fiapi family atu de Christmas si ante o to uma Oliana mala emi semu ai me se foi la o le sunga ya la autuna a sai family atu Christmas sila tu ipala ma to mafutanga Merry Christmas e ngata leo le to fine ya ana ainga stars ai me se foi se uso fa pele sunga ya au nese Korean male fletua e te attitude family atu Christmas mo o to uma Bio singa va a funu fe ai Maria Christmas you so ngata leo sunga ya Lia Peresi. Merry Christmas to you all. You shining star. Se vai musiba. Pomre atu Christmas ia ile jina ya lupe au por fionga ile fretua. Io ya lupe ia o le fretua o le fionga ya la ulu. Oi por kausi e tofa ya la ulu ka ngaru ya o le di por kula fale la ulu. Au pese tanta manelangi le mafuta pa le vanga le via pita Mara Eleanor Leota family atu Christmas circa te leo so ya fatata manti le lua ma tausi ya tai sisi sini au Italia family atu Christmas mo auto Oscar Mose o feo e la fieri ngi kaimi What they say Mission ora tufunga family atu Christmas circa te leo kolotita Lua Falemana, Merry Christmas to you all. Le fionga ya le sa beta shek tavi. Family atu Christmas ya to umala vargata ile o silupe solo male to mafutanga. Merry Christmas to you all. Shepherds watch, they flock by night, then see the bright. Si alawa sisi mailanta to mafutanga de vanga de fiafe mai so so. Ya ale petalinga ya manuo por sunga lu filu telu bili. Congratulations. Ile fa e no papa, vai tu pa ia wale sunga ya lu filufi. Ya ole tu mo foi. Malo la vale ono sai de vanga de fiafi. Tofina ya lia tu ya imatai linga Merry Christmas ngata leo le tuala fully mulipola ia pa to mafutanga nia va amre to mafutanga ngata ilea o leo ainga isa ako ana papali inawa fa amalo atu fa Merry Christmas e se sunga fale ali isiale Merry Christmas to you all. Ke roku ol page tanto wa TAUTAI A'E not the Blue TV leo ke fa solo to el telephone ya no lo to lo le lungo tanto wa YouTube ma tanto TAUTAI A'E say ana mata yumu bokati Merry Christmas to you all langa vale tito fa you faumuina famuni atu Christmas mo o o malava le vanga o le fiafi. Ya Merry Christmas mai le sunga ya take e sau siana pa popole mafuta mai nai o tau ma ale fanau bosha BCC le si vai nga Maria ku asela ka o ke ika o swafa ya le au mai ngole o swafa ya au mai ngole tanto wa Maria tu Christmas ya to umma Ilaisa Samoa dengan tafo ilea o le sunga ya Whanga ima bango
manuia le Christmas mo o to uma la vele dei vanga o le viafi liwa ki aleni family atu Christmas il fletua me se fo yo le a shiori mo o to uma la vele dei vanga o le viafi le atau vili rimoni family atu Christmas mo o to uma ngata ile o le mafafiti sawa po sawa pati le dei vanga o le viafi tau ete atonio afano Merry Christmas to you male ainga ngata ile o tangi kakau filiao ile dei vanga o le viafi Merry Christmas Lewa elu marchau ma changa ngata ilea e faso soro kwa lango isi koi ole oisi ki nganga ilo le wa manga ku le ngoa le sa fa fiku fa va ale fa inga o ke pole Pabli atu sunga ya fa sala fa tau fanga nga tai le lo fa fo ai marchau ma changa ia ale fretua ia tui pasi ia mai se fo le tonga ia lope matasila io e palu malo lava le sa le manga le via fifa te tele lava moru au la taumu io e we ke police ko e faila o mo ni ia na o tu ka o kai ko kiro ka ka fa wala atalo fatu fo ile fionga ia tu pai faia ile nei vanga le fia firga tele o Lucas Serso malo le sai malo le Papatoetoe mano Paulo Fano era ngata ile o uso au le ia mau hunt mau o fea ngai ka fao ai wasu e ku o e se fai por kalan ia te lo po se so le vai so la to e mai o kama fai di poki maka uki ia so nga ia mouse towers ia male to fa ia tu pasa Mr Molly Elvis Molly o kama ia la ko ke sen of finger ko sanga ngi fa mano ia tu Christmas ina ia uso ia ai mai se foi ia o to langa male to fa fangu fa fia le junu fa mano ia tu Christmas ia a wifi pe ngisi ke do 5 ai o lua isi o le matua fa na palasi lava se fonga ni pasoro tato fa talo fa taina uso atua pais ele nei vanga o le fia fa mo tu Christmas ia be se fo le to fine ia ema ala inu ese po o le tina ia ema ala inu ese ia male tautonga afali fa mo tu Christmas mo o to umala Everybody singing. Let's sing a Christmas bugger. Christmas trees of holly. Pao tato fatalo fale vanga o le fiafi honey pani kafiolai. Yes, we are honey pani. Merry Christmas honey pani. O ku ai ngai ngua ia kere anga ko de desi ai morunga li Kirisimas. Wai ngai ngoa ngai Afi Aotearoa ho roka fakaro fa so o kala kuro fo il fare fa pe me markinga le ainga oi ahani panile ataro fatia to fine me se tasi major fans al tanto burkala me e oro mafuta mai o America so time to be home from a young Matalo patu sunga ya Rebecca e te wanti vea ya me se foi o Pick Mama le fautele faalele. I love this name. Pick Mama. Merry Christmas ya tua I tai masipua. Sorry masipau le dei vanga le fia vergata foi le sunga ya piano and lino. Fa te ya turma tu mai le vanga le fia fi malo lava manuia Christmas tala le asa afualo me se fo o se uso ya John Tusa o fea le ke fa emo mo li ngi manga o le via to pena ya mar fa tu nga tele sunga ya Billy au mau malo lava manuia Christmas male tau sunga fo tau ngai tala fa ai fo vaionga ergata fo ile maftu mai Melbourne Australia male sunga ya sale fritui baonga tasi fale tano ai ngata idea auto uma de vanga le fi Merry Christmas Merry Christmas Merry Christmas yanti auto uma LS Yosia ngata ilea o le sunga ya tala le foto malo lava le sai Tau ila palapa langa ali mare mafchaka de vanga o le fi family atu Christmas yanti auto uma tua I tai masi power ngata ile o Juliet tau pia Romeo and Juliet
Merry Christmas to you all. Pamato manongi talo fa lava Merry Christmas it living viavi. So to fine Samoa tunga su asia tale mafuta mai America. Merry Christmas to you all and mese fo ia oso mtu fa fine umolo mafuta mai ai. Fa manu yantu Christmas mo auto uma le fau and Florence Tavita. Merry Christmas and ngata ile sunga Caroline ngalo. Yam auto uma si oso ya Terence Hankin le mafuta mai ilalo I Christchurch. Fa manu yantu Christmas mo auto uma. Melissa Sun, I'm a for you the sunga ya Ana Salafai Abineru ya Hawaii Saolele Maritofu Imafchanga family to Christmas ya te auto. Tamino ai se vai ya ngata ile o sinei vale kina faumui na sua family ya to Christmas. Sunga ya alapati afuano tonga ngae Merry Christmas to you all. Evelina Polonga ya me se for you the to mafchanga family ya to Christmas ya te auto le vanga ole viafi. Tafawata marito mafchanga ngata ilea ia o tobi o petelo olo to lima ia masia mani to filau kalofa lava yaki o ele uso Merry Christmas to you all. Fatalo fatu fo ia akene ser ngata ile o monga sevi ia marito fo mafchanga Filippo Sio ia ngata ile o Siona taleni boa Faraimo. Merry Christmas to you all. Ako ba yaku inisyo ilan tole mafuta bailungor tanto page TAUTAI A'E se uso ia Manaima Rolani male tautonga famuni atu Christmas ya te auto ya ile vanga nga le tanto onanga le TK's Variety Shop ya po the store le ina I Russell Road in Manukau. Atalo fatu famuni atu Christmas sunga ya Albert Silve Leo Stone fa pe fo ina sunga Joseph Loy ya Merry Christmas Philly Melele Tony Senona le mafuta bali divanga le vivi Merry Christmas Miko se Miko amani anjo maire ngor kakale le Christmas ma de tausa fo ile usunga ya masaufa na auto tele lama vei mai basenga family anjo Christmas ngata ile usunga ya Tasi Johnson. Merry Christmas to you Cardinia Gronfield family anjo Christmas ma de tausa fo lele Nicolau sua ya mai se fo ya ole to fina ya fo iba ese candy seu sewa mudi o tafili kingere pes king saka wor kingere mata salava avau kalati family to Christmas ya to umar ngata ile ole to fine ya rejoice factor Merry Christmas John Joy fa of time re to sanga me se for ma tanga Merry Christmas ya to umar me se for sunga Jacob yopo mo le to tele o to uma la va sai foi le ata to start to pesi iyo Mole vaenga mua ne me se for to tele o to malava atalo vajia Lisa Marie Hankin le vaenga le viafi Risa Sama me se for to tele Seta Schuster Burgess but to vaenga ole ata to atu pesele nei mai le sunga ya Shorty Cap family ya to Merry Christmas se uso pese mali pese la wiloa fai kala lusi ya tapu au mosoli aka Shorty Cap o lo faya vai ne fio ango mati pese le dai sunga ya Shorty Cap o te fia la vai fa nga tu pese ilanto o lo mafuta fo ilungo nei programe fa mai Santa Claus o ilunga o Samoa e ta fa pito antu mo auto le ua fa malo tuai ia ma auto uma le mafuta mai e le dai vanga o le fia pese le Christmas mo auto. Champagne
maiti olea o ngā sosa Tatangi pea longo olea solena Pa ailonga na ole fia fia Pe tufa I kuka anai ainga Mafa amanuia Ako tau mafai esa e mai Le orna e fia avele vai Awawa tolu aswele ifa amalu Beole manongi ole pe a A otoya I ina ile apa Samoa E komingo fa solo atoa Ole kirisi masila I Samoa E mana tua lava Po inga vea Ata metile po Tau fetuli le malolo Tumutupulanga ilumale fale oloa Oya se tene Aotearoa Mo ovale ngau O onole ai se fau E fia lava ma ata Ole ngangana ole kirisimasi Ye tato fe alofani Asia ni yo ainga Ni lawi a Te pulingi po oni falawa Mose ki o leva luanga Ai a faila Wa male tal sanga O fai se lua ba Male se tangata O bofa bene E te falele O mafutanga na masese O bofa bene E te falele Le lua ba masiote Chifokabata ko fie ole sunga ya shori gap. Olangona ia wasofa pene olangona ia ore kirisimasi. Ai mese apa fa penga amaka mai amakanga o lua fe uua. Atalo fantu ile uso ya liulamanga. Eyo misi liulamanga ia po ole talinga ya suafoa. Le mafuta mai runga program runga tanto YouTube channel. Ia ngata ilo Amelia fa moana Marlene William wa mesefo tapu ele Toli New JJ Marietta mesefo Jean marito mavtanga 14 Josefa ia ma mora rompati marito tele oto malo lavale ono sai malo le mafta mai ilungo de tanto programe ile dei manga le fiafi ilo to super de fitu bidu te dei tula e fa ile amatalia yo le tanto programe wakako kalangoa ngi fo I ko inga anganga ma fainga ma vainga orvesidi e to Afi Aotearoa na faini le lenga le nei e talo fatu sunga baloni aneti se mo tafa me se fo yo mele mota e ko Afi ni singa faini le lenga le kirisimasi iyo ona ofisili na fia ni sina faini le lenga le kirisimasi la ka ko mai mo ala ku ai ka kire yo le lenga mana tu fo ile no fa ya tu ba ya sona tene o po la kirisimasi ma po fa penge e kere nga sao ai loa la walu kongo fale wa leva nga momo o ke fie sao ia oe la le lama ai ka ko aru nga ko sao oe le lama le wa leva nga la manga sao fusi le fala ila ile o le amano le now you tell me nga maua me nga momo o iyo nga maua le mea nga momo o nga kau la uro fa moi moi iyo ai vai le la ai vai nga la ai vai de ku ir kamano ka karla ma ya wa mana tu po ai le koi inga e pe yo le lionga fe ai le loto po ai fo ile ki nga e pe yo le kopio le la usu info fonga iyo po ai fo ku nga nge fo mai pe or ka fio finga o kamo put dogs fo nga le ka fio finga mai ngor fio lo va po ai fo ile tintiti fo mai o le sia mo pingo vai kala e matala u mame umangi ile por kirisimasi iyo afa pela wala nga ya forfolangar kama e forfolangar kama e fai ronga finge si aula
I le kausanga akua. Si aula. O lea o ke kau vai aku lava e pe kau fai ma kau fa aka mai le ri a fa pela o si kama pe o rai sau ele o ele o mau kere ngi o pepa ele o fo mau e se ala vai aku yang ale ri le vai mai a wala or kai mi o ke mawanga I ka ko fale po se me ke maka e ngai fa ka se o karinga ai pe nga pau ale le po e kakala I le kofa. Ia watalo whātu I le na sao tono le whale o le whiri. Ia e ama pesa e sao ma e aruatu ma maua loa wanoa e te fosi ai. O le ao ngā le pepe. Ia e. Sao ino le misa risi misa anga isi au ka mau kere ka ua ua ingoa. Wa feika o mauso lau ka mare. Iyo langa nga ele me fai ko ruo o le siuso le uri amakanga o kausang ele me fai wa halu ka mai kai mala lau le ainga va me le ainga iyo le ainga piko silia le nga iyo ai uru le va lua I Samoa wa halu na le fingi wa fai nga anga fo I fa ko le au so le I kiki de foman awange yo ko va yo ko ngo fo mar fingene to no fo nei to fa fine awange yo ko va o le kai me o le luma o ka ko ai pe a ko yo o mar fingene yang me fa ya o e malau mer ka ko ai ma lo si ale lo ko skamale am ka ngor ka usang mai au ko o kire o ko ya lu ye ite o ko e yo o fo ya wa ivi o maka wa de nga ka ivi kasi au ivi malu iya o no le por kirisimas ele o no le ausu wa ko ele leile ainga ko ele leile ainga wa ko ale o papel o kamare o le poko ngale e ko e ke uile va per poka la mele fa yele si o va ngare nei o le teu le va ke I kama ko fu mai ko ngol o la ko uso le ai o mai la malanga o ko mai lang kingi anga o mai ya fai ma fai ngamea o mga mako fai aku ya o ele ko kadian mai kai le ko ngora ingon ngai luai lava ngare mo ingi o le ula dia ala kamare ngare mo ingi la mali mongi lava luai yo luai lava batalo fatia shailo tasi dia tama pese ma sangi le mere le ku le fam kala nga umma le sai mai ale wadi I ale uma ko vai ko e sauma mai fingere ko ngorai anga e ko ai rungora ka malia e mongi uma uko o mea wo ko foi mai mongi ai se nesi sa uma uko ole ala le nga mau mai e porni ma foi se afa fer pepi ole wori lai ko ke ya ma ole ala le ma mai porni afa fer pepi de uma ko ai punga mai de seri ma ko para pepi eva mai Jesus so ele o Jesus ali e ko ke la Lambie e ko ma ai pepi Jesus ya ave ia ale soifo mai o Jesus e to e fai ma so tanga o mea na male pelepe io o me fare pese voi le wa male pelepe wa ma sofa wa mala le so tanga o uma mea nga ma sofa o uma mea nga male pelepe o uma mea nga sala falafa o uma mea nga pakupakua ia to e fa le dei usa o ke roi nga fai ur kadi nga fai nga karangonga pa foi la keke ora pepi o la go fa pia wa ma ilari wa ma ikanga o le mea le wo ko e foi mai le wo ko e ru ko e mai long ko ru wa ma e mo yo ma me ko foi mai e se mesi o le ala nga ma mai le porni e man ko po ko ngale fa nga wi ya le fa manatu o le ala nga ma mai le porni a fa fer pepi a fa fer pepi
punga mai morongo usu. Prapipi. Mai, Jesus. Ya. Pamoni antu Jesus ya o tō malava. Le pepe o le kirisimasi. Ia toe le leia i le sotanga. Iyo e. O le aunga ngā nge kirisimasi. O a uma e na feita i ante oe. O ai i lantou e whai mo tō fili. I o tō wha amanga roa. Kei role si sa varika ua ia kia o nge meo kirisimasi. O tatu tata noa e tatu update. E maraka ku whaasoa. E kau kia ua fui kako poka kei mi masangi. Au te mana o le nei fiafi. Kako wha kirisimasi mua mua. Whamanui atu kirisimasi atu o tō a mese fo. Wo mapa anga mamai ani tātou porokalame o le TAUTAI A'E. Ai se whakula u kala ngai. O le whainga kai o le meo ro wha maangalo le kangaka. Eoi. Ai wola i loto le autu o le mātou launga i pōle aso sa o le sauningo le kirisimasi. Le fo ina toe screen na to le Blue TV la songa fua. E le ai se isi mea alofa e pito sili o na e whaia. E le ai se isi ngā ruenga e pito sili o na e whaia. E le ai se isi a whainga e pito laua lunga o na e whaia i teimi whapenei. Ma e wha amana tuwailo na soifua mai. Na i lo le wha amangalo atu. O le launga nga o le wha amangalo atu. O le loto mawalalo. O le loko mawalalo. E kei roa. O le lui o le mea o le loto mawalalo. E sa ala ukana. Ia se whiaku ngera la ukara lea. Langa ngau o lo uroku. Ngau o le lo uroku. E inga isi o kau ahi, inga isi o kau songa. Se whiatu la utama i tau tinonga lea ia tātou runga le pokana me nevanga le fiafi. E ia isi o ainga. E o mai lea so ele o koe kau kakala mai e kia. Onga le suinga o la urotu. Ke e ho mai lo ko le mea la fa so atu le na o mana tu yo le o pokala mengi o pokala mengi e te tau wa na release lo fa mangalonga iyo ka ki ia le au vai ngi mo la fai mai mane ai le nga a mo ngola le upu i fa lo to i fale o ka ua le o nga ru i fafo ever since mai le amatanga ina ua sui fo ile tapoinga ko akele takia ia o ma ila tau fo io ore ko akele ia o e o ainga so le o mai leso e pe o fasio kanga ka va ko fa fonga le tunu bongia e pe o haru fai se anga sala ma ku ia au tangata nei o ma ko lo ku fa kas o ke kifa ku mala o nga o ke fai io o ke upu moni ma upu tautini o te whai atuai. O ke karangoa aku more than 10 years ago, nearly 20 years ago. O lai mau ke loloku lava. Ai o ka alaku ngi pāki. Sui aku rea ka maika ika ke raku maka ika. A pisi aku la ka pusa. O le fia ia. E fia. Ai ngō whaapea. O ia ka kaunga maku wa isaru mai e whaika ika ia ka mea. O rea ngasala na mea ngai whai. But ever since nga sui ai la u bo filifili ha u longona ya u loto. Iyo. Sui ai la u kapoi. So le pe wo ki se sia. Wa fa longo fa mai wo poto to e valea. Iyo. La nga wo fa so tu nga a ko fu nga ke ma fu ka me ke mi o le porkalame. Nga ke ko fu le mele. O ngi e vai vai. Eu fai ko kana le mo fa maros awana e vai e release lo fa manga do o le mela nga e isi o kausonga isi o ainga e foi nga isi o robo isi uso mo fa finge ka kere o me o lato loto ai o me nga le nga le fia ke le longo foi le te mafuta mai le pokala me ngi vanga le fia a nga foi ke ko fru le melea e pe ua tu ula fo ina o e o ainga o ku ula fo inga o pe ua leipol o se kanga ka ese o le melanga o fai mai le va o mai ya o re fe kalango ai o re karosang o re kalango mai i oi
Wo o afo ina le au mai matangata e tau mai ia i o lato uncles ma aunties i o ka makua e pe uncle i ma auntie. Wa pe wo se sengi ai. It's all because o le fai unga nga fai o e lava ia. Ai a fai fo i uma e nga o ke mala ia ia u la o fai unga. Fa mole ia. O le fai unga nga o fai unga. Ioi. O le fai unga nga o le fai unga na vai ia. Leanga o le kala le kusipa ia. E le wha masi ngua ko akere ka kou so e matu whawhine si o uso masi o kowhinge masi o kausonga. E le wha masi ngua sa asia tape o le sa vaori kope sa iyo e. O ha malava ko inga suwafanga ko ki waima a inga ngai ko ki. E le ima se kala le kusipa ia whamai. O na tutu wai lea o le aingo asia tailuma o le atua. Le ise mea whapea ngai kasi. Nothing. Dai ma se me fa penga ai fa mai ona tu ai lea o oe kasia nga o oea e ke ku i luma o le tua e ke kali fo i luma o le ku a fa pe la o se la o fa unga malia ia ku mai o ke se pe a fa o ko sa ioi malia mai se o ainga e nga fo le a wall of so tinga e fa ia fa la o ke le kuai ioi lau karusanga ngai o ainga me se foi ngai o yes langa ka e wo de mo ngia ko ngu mela ka ke so tai tu ai pia manga ia lo fa nga fo si vai ngola por kala fa so tu fa pia mali le mai o ko finga ngalo o mai pe o siru ka ko ainga leanga ka ko ke ivi ko ko maang ave ese ni o tanto talitonunga, ave ese ni o tanto fe ese a inga i manatu malangona, mea tau wha kerisiano, o le mea lava le ngā pakingo o le kangaka lava ia. Ai o mai e whaiaka ko ainga wai te tua i lo ainga i ke le kua ngia wo, tu lo wa wo, e alolofa moni. Ale winga o la te tala, le anga a kukupu wha ala lave ma mea uma, o lo ainga ai kuku wakwe ke kua i lo ainga. Ano mea lai maali e, ia sia mātou ainga. O hau kangaka piko siri ngā lue o si ainga. Ioi. Ai, o awa noa whapene u te whaasoa whala wa i te lea tu fui. Waki ea, o le heru kako special kisi masi. Ai langa o lea tau te o mai lau tala, ili tūlanga lea. Release lau forgiveness. Ioi. Whamangalo les kangaka. Ioi. Let it be. Ioi. O le winga lana leo o whaasoa antuai au tato ia ile whaama ili tato porkalame o le kiwisi masi. Mai se a wo ainga, ioi. O tau o le fia pea ma ko mauro ko le fia mai o no tula. Ai. Whaamone mai. Whaamangalo au. Mangalo so se ka ko wang ofo fale ainga. Ai ere ka kaunga o ie tau mai ai ere ola la ke riso. Ioi. A fai e ka ko ki fe ese ai onga onge mafua anga fale nganga. Ka fio lai ka fe i se matua fa anoa noa mai o Yesu ke riso. A fai ka ki fe ese ai ongi fa masingo ngau fangua masuafa. Ulowa. Pe yor mele tau tupu mai na ye fio anga ye Samoa. Ia o mea ngā o mea arkingo o mea e pala. Iyo. Ai a fai e fe ese a ingi a inga. Ma fe furi kua ai. Ai sa unga na mafua anga. O ngi karikongunga mangi. Well, I'm telling you the truth. E ho kau songa mapa feika ia kia. Mo o ese maluku. E fo ia o nga mako kalango. Ai amako fe kau ngi ke minga shopping center. So te kake roa ko arko ko so mai o la ngu ko e a o ila lor fakfaka. Ai por aí ela camia, ai pi aquilo que não ia cair. Ai sa fia a o matou loloto, a o le fainga o laka, a o langa pa. Ya lai ping fia ia. Ya te italai. Ya. A fa yo de ke ma fu kamel ne fia. We've got a few more days of vacation ngai. Release la way for let go. Fa mangalo ya inisi fo yo lo ainga, me se fo yo a wo. Ia o se fo isa lua ma se seinga, sa lua fe ese ai, sa lua vevesi, o a uma tulanga. Lenga e faingo fie yo fa lele. Ar fainga ka yo fucking. Ia wa ko nga meia. Ka ko karango yo sa ai te yo marolonga. A e ala ku ngai e ku ia ku longa fale
e le koula fa ma e release ma ela tu ile le te fa ma wala lo atu ona wa ma e o ile anga ngore kirisi ma si ma le anga ngore ngi kausanga fa o mai ya me ai quero ku ye sorry e uma ka kangi o ku revive ile le wa ela tu wa o se le sa vai fa ma taro fa je o to mi se fo ni so o to ngol program ko so uma ka kangi o ku revive ma e ru ku ye longa fa le ma fa peatu ia uso ia pe sis anti anko uso ia pole alama ia ho usa wa manga ku foi wa umi ka usanga wa umi aso ka le ko fikarangwa yo ke langonga o mafuanga le wa ele fie ya kia ia armelia o usa unge ke fa ko ese ku kari kongu mai la ukala le e u mai lo pak ai fa sara lau foi lele ai fa sanga i ron ko ruam fa pe mai ia le la le o fa ko e o mai ale o ko le o ko di mai oi como mai e o mai wa i ka fa pe nga ko sanga e ala ko ke fa ko ese ko o lo it's for you it's for me ai uma e nga lo fa sanga ron ko ru mai ia ma vai la me ko ngwa o fa ko e fi we kami e ko hi uma ya sorry now hear the angels sing, new king was born today. Men will live forever because of Talo fatia aleki ya me se fo si tu me se fo ngalu ya Joseph moto uma fa lua au fa tale lungo dan YouTube channel Rosy Stars mo jote por ko inga si kaili nga e sa lo tala ya la vatu lo fo tuanga ai ka kere yor malolonga ta ko foi mai fa wa ta topo kana o de fo kuanga alu pe o e fa ro kiuke ioi fai o e o kiuke ona e fai le o tala pilato e fo kala pilato le na fai ya utaya wa mama ulima ma oi ia pe wala mai lo ku ai aru fai fo ngale ma fa pe mai ia na le ko hi uma ya mai fia pouco wa le upungi o le upulea e fia tele ia le au matutua fo io ke mo ai ngai lau fia feiva kere ka ko upulea fia pouco yes o le upulea o le magic word lea o fia ai tato tangata yes ale upulea ai sisila o tangata popoko sa o ma tangata ata mamai ka me fa ngare ngo fa ku sai paralang le anga o paralang e lau ke atua inga a raise le ku se kangaka pe raise e se sifo le o se fai fe au e po se kai yeah, for example la le te ngango batua i le example ngi okay ona o le tau te no foi nusila inga o fa ku la i le tu wa la kala le inga o fa ku la i ke ngi le Jacinda Ardern o Jacinda Ardern ko kiama ku pulanga yes mako pula o kere ka o ke o ma fisenga ai skama ki e karavou e fa penge fu i o fia lai ki o le mea o inga ai o te fai atu inga o fa ku la i even parmia le ai ma se kala Winston Peters nga fai ya Jacinta o ke fia poko ka kare ki ke ri los kulo e le tai e fa longo e lawe le si fa pe mai so ia fia poko ko ka lai ki ko ke le longi mea ele masangi la ka popoko ele fai ngore upulea ya au ke longa o tele lo ya tato e fa nga ke le ka ko o nga pe o le loto pe o le sitanga ta pe tau fa nga ngare upulea i lungo le jealousy spirit of jealousy for it e tele ai la nga ka ko fa nga ngare upule ka nga fa nga awa e fa longo ngi e fa mai o fia poko a or kanga kale vai le upure o fia poko o matua mafia o ronga fo yo langa lepo ayatia ya release la wefa mangaronga iyo release la wefa mangaronga as long as wo umanga fai e o fele kia a e fa fonga mai o e se o ko songa se o uso se o ko finge se o ante se o anko ai ke o ko fu ko lo fare le festival yo i fa mo o ke o te ruatu e fa manguia ko Christmas ma le ko wa ko ra o fa mangano mi foi ya le anga e le tala le tus pa ia
e fai i le tangata ai o mai le oki ai nga kele i fa manga roa le skaka is le kara kusi e fai io afa apia io e kele fa manga roa le skaka e le kara kusi pa ia e fai a o ele e kele fa manga roa le skaka o mai ele fa manga roa ingari kako o violent pipi tato malolonga a foi mai pa awau tato spirit of Christmas. Tasi Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tasi Pacifica Cafe or get a new look at Tasi Barbers and Salon. Tasi Market, your affordable local. The future knows, but we'll be there. Journey together with Digicel. Jamiro Wachile ua tonu le juna e lima i le tautua whaawau ale Blue TV a mese vod programme o le TAUTAI A'E ma le bruia whaivoro tātou wajiru le vanga o le Afi to e whaanja alofa mau whono whantua i ante o e le te mafuta mai America. Happy Boxing Day. Iyo sa o ila ukama nga mawa nga fi magfa le mor o la ukama ako asau mai la ro iyo sa mai la ro I Palmerston no fi maten o va marka maro o ara ya so di aliset o va ku o ya so ngi e ka ua foi le mako ngi sila me se o mako ngi wo ra fa palangi o Boxing Day marka maro o hala o me fa ye fa ko e kirenga pa u ai ka o maoro marga maro manga ma ko foi ko ngore mola ngafi au vai ku so lea o sa vari la kama tongi so fa bengi di margo I ko o le mo o fa ma sa vari ma enta mai ko ngore mo le pikore ye le ASP anga ma mai ko ke vai ton ko hinga fa bengi o di mo ma fa chodi ona nga me fa mai ko so se ma fus Ove kwea mai ko su kwera sa upanga I de nanga o nanga leki fa mo le so ngot Boxing Day o le so fusu ove o ta ua o le ta le ni tupe na iro mau ai na iro ngo fi na ia
Atalo fa tu tele la tu man tu o nga fila ma ko boxing day man tu filo ia la ia man tu tele fo nisi o la fo e box so lo ko ni o ina o fa maoni ai o de ko akelo le au lo ke me ai ko ngone mola okay kamia kula o lo ke resi piko ala fo ia kamia a le mela le no vai so le kau fe o lolo le lo ke ar ma ko kupa e feo lolo le lo kere mako i kupa. A o lea lifo lao di tango ma le lote lava la ni tupa tina. Oka. O te morua e lisi piku. Lau ke o kongu na fale nga, e se o fale na... Tele sole, ai ko kere fale o sa moe finga lunga. Fale nga le JJ. O lo que ve agure mafuka mereka kai ngoya JJ lungo tanto programa mele YouTube channel. Kero por kakare pule fale le kongo mo. O la kulore o ko furo i kongo fale nga. O la ko kamino milo. E la si o fa no noanga. Bo ba ye. Wa amatan taule mo ni size. Iyo. Ala la va de pola le ma huta programa me se foi ya o pai leu. Se yuli bre tau foi mam tang. Wa kaule wa ka makan kaule mo ni size. Eyo. O le aka mamai vo io ngi fai pisi si le mall ai me se ano fuanga nei o mall fuanga a eva aia ku ngi ru mo ki aka ala ola 50% off sale sa o kamano ma ko sa vai anga sa vali o kamano o sale le ngo kamano anga sa vali ko inga na pipi I mai le ngo ru mo ma sale anga sa vale o kepa marco no mai ai la ia de mea le ngo mosu o que sa le ai fa kuron ko du anga iro de le ia la va anga le foi la ko su ai fa ya kuron ko du o sale de ngo o kamare a la sion ko du la mai fara di forum la fa kuron ko du la vedo non todo olha mamãe angani tem meu popo fogo ngai meu senhor eu ya mau ya so ye no mas fara fia ana la fa ku das finge marang fang e que fi mamãe ngari su e maya vai ro ngo sale Something for Christmas time. Don't believe you read the card last Christmas that I sent. Pamuni atu Christmas ya jo ana maloi me se foi o mantia ile antinga nga toafa po toafa le ma vuto no programa e fale pau Josefa o papo malo la mansa ia le na o nei lo se kupi fa kanga ka malafiro afa mai la ngari su e mai ai o le sei o le mela le ko fa ngo ai o tau le mo ngi sai se la po ari Iyo. Ole akamba mai ora foi pisingisi for my 50% off. Buy one get one half price. Buy one get one free. Ai era kunga. Surely. Ole mai ole XS. Kusa kela. Sia ke kunga mai XXM. Mai XXM. E ka ho foi ngai tipsia. Mo o todo foi fa ka. La ua mati ko afa mai buju ya ngare kele mai ai lo ole XXS XX male S so le afa pe ole XXL ko sila le ai le ole la ua ole mole XXS ngai anu ai verify ngai la kuna ia ole extra small mantala ya anu ngala useleni Totele o tau umala vai lungo tanto por kalamele nei manga online fiafi. Ai tatou tira atu tatou tala oto. Ta fapitua atu le pesele nei mo o tau umala va heta tokiana ane a mosalau fa talo fatu fo ile nei manga online fiafi. O pesele nei ta fapitua fo monga yo usoenga malanga mai Samoa. O ile ai I la loi Palmerston North. Sunga tua va mai se fo sunga to finga. Ia sunga ti akono yana lo pau mai se fo ina ia Junior madela to o malanga ya male usunga fono le faia le Voice of Christ VOC le faia I Title Road de lanto
usunga fono masani le tausanga famuni atu le usunga fono ia i le tina fo'i malanga mai la loi pa masten lo fa me se foi la o lo ma o le Samoa ko ingo fa ko ingo vidi ia famuni atu le usunga fono ia ila to o mala vole VOC le fa nga solo le foi va so o le fa ungo le tausanga ma oela le te mafuta mai lungo le tatou prokalame fa manu ia tu le Christmas ia te oi o le pese ngei e tātou mo oe lea sa e alu wha manguia re kirisimasi. Io, oe lea nga maua lo loto maua lalo ma e alu wha manguia re kirisimasi ma e asiasi. Ko sa foi pele i sau mea ai nga avea ai nga maua e singa panga ngoe ke alu ke ai e wharo le si ai. Wha manu ia atu re kirisimasi. O le pesere nei mo o tō o malava. A wha pia fo isa e wha ngoa ngoa wale taulau o le wha moe moe o le nei kirisimasi. Tā wha pito atu re pesere nei mo o tō o malava. Mai ele tatou pesere. Tatou me iloa. I tatou news update. Ai mai se foi, oni o tatou tala oto mai se o tatou o tenu i Samoa. Ai o le pese le nei ma le Pacific Love, ma le pese fa mai Merry Christmas. I anti oto umalava. Lea e mafuta lungo le proklame. Ai mai se a, oe lea sa e adu. E fa mangaro le skaka. Fatalo fatu se usa te o matavui ma le fretua Sofia nga te lea. Ia o to tele oto lungo le tatou proklame. Pese le nei mo oto. Neighbor watchile o se fulu male family te o te daily to la lima. Merry Christmas everyone. Yo, ho wana. Sa o ingangor ka biki mako sa va yo. Le ke yo ka mo o John Fisole kamalo ai. Hey, yeah, man. Kamalo. Hey, yeah, man. Where you going, man? Malola valo sa ile vai nga o le via fai mo fai singa ko fia io tatou fia ma wale anta au wale fai meita fa mai se manto to ina io ya sala boy lo li ilo o mai to tele na to ina mai au wale fai meita ele o to ye se ava no to no foi le ita ilo loto io ai ma wai foi manga ye vangongi si ko ka refresh na ia nga ya movie la sa ko se mai io ya ole me foi le o musu wai foi le melo le siva nga tasi foi le au talento le me ole siva le hip hop ya ya esa ole siva hip hop de lide ole makua ai malolo vale sa le vanga la via se furu male ono pepe fa ma wina or girisi masitono samo tato talo to Tasi le tala o Samoa. Se furu maleongo pepe o fana na ule kirisi masi malo. Mai se paki malo le ngalulue malo si Samoa. E se le fai mea whekau i ko kere. Imagine oe. Ka kongur kirisi masi. Ai soifu ai pepe ko se furu ongo. Maka ukia. Ai fai nga. E se le fai mea match. E se le fai. Sa ko inga mako. It's a man or yeah, congratulations to all the newborn babies. Yeah, it's tono Samoa on Christmas Day. Longoinga both to a CV, all of Savai and all of Opolo, including Matotua. Maua tanto pepe se furu mareo. Kaukai. Ia le na ma lo lava ma o se fa manguyanga sili le pepe lea le ngo fa ku ile o kera o kamana le kaliera o kam ai le pepe o ali utino le pepe ia am ia foi la o kama foi la ia e ka kau foi nga yeso nga ngole le pepe ia walanga o ia fu mai ai nga ngoi sitangata ya Christmas Eliska ese oskamiki o matoa onga ma fasere se o fo ya oskamiki le e onga ngo Christmas na fana utonu la fo Christmas o isi fa ingoya mesia o isi fa ingoya osana o isi fa ingoya ya ele fa Samoa fa perkangi Christmas ai fa ingoya de si ya ukamanga ma ko fo mayo Xmas mai le yo sa pelanga de ngora o wakri o Xmas ya ona sa fa na tonu le so le Xmas ya le na fa congratulations fa mano antu ya anti auto uma fa pevela le tema futa mai le vanga o le via filita to proclame to ya ai sa soi fu mai pena fa na ulo wano ile Christmas in usila
Australia, America. Ia po so se tafa la vole nei ke lope. Ia fa manu ya tu Christmas ma fa malo atu. Ma lo nga lu ngi ka usanga. Le wa e mangu e fai vole ngi ka usanga. Wa mau tatou pepe fou. O le isi tatou tara to mai Samoa. Fa dia mai le fionga komsino leo. Na ole tasi le fa lave mantu ya na tu le mai le fionga no fo ali le nei vai tau o fianga o aso fia. Reportia mai ele maliwa yo se tama pe tu so le lua se fulu tu sanga talavou. Masalomia na malemo o ia. Ioi. O mai te mire nei o tau so ina lava fo i li mata mai tai maru le malo lo ngafa malema ta upu. Po o le atonu le mafu anga pe sa malemo pe o se isi awana na fuai. Ia na umale ola po o le soifua o le nei fo i ali lua se fulu tu sanga mare fia anga no fuari. E le sauno anga lama reporti mai matanga ruanga leo na paulea o le lave tu ngā po le lave mantuia e le nei vai tau wa sofia fia o reportia e mafa mawina e le matanga ruanga leo o isi lava ala mata upu fui i o tama le mamafa kama le au fiai ia le sua ava ma le marmaloa ia ma le ona na ioi o le saunoanga le na le fionga komisina paunga o la tau kōru si e tele nā ruatu. Ia, o tūlanga mai na sifu ngai vahenga i le out of control o le tūlanga o le ona. Ia, ma le tūlanga o le whako ako anka. Ia, e whai ngofio no tātou mana malama mo tau si le fiat kūlanga ngi. Leanga o vai tau ne, o vai tau o whai ngā paki. Mana tua, e amuli ia o ngā o le loto le whaatau waina o le aso. Ai pe ua tātou treatinga ne ia so fia. O aso ka fafao ma aso fai paki e dem fainan ka kafia mena ai fa fitai o le mo mai tato report i Samoa na le tasi le tato major incident le report ia fa mai sele nganga le tua e si ainga le no foali tu sai fo yo le fa le lave utu le mai le to watali ia ina vai tau le tau na tupu ai ia ni mai nga fa penei o le tala le leila na mai sio tatou watinu i Samoa o le foino usia kia dua ele e ingar ka ko proclame le fia file nei i a matou lava yeni usila e le i fa mawina mai foi se tūlanga onga o iai ni fa lave fa fuasei reportia mai te tonu o ni usila ai mana tua foi o isi kausanga wakuanga yak e le i ka hare ki disi masi la vea lea ka avale li pokia mai le la vea o lea pasi loli ele nga tau nei au atunu foi fa fo atunu sila ya e fa tai langa leo le tua malana tai tai inga o le lava e malu le soifua ma le olo le tato atunu ya ma le to tele fo o tafa o Samoa i lo o langi o le isi tato tala o lo tu maula pata inga ma fa malo sia la pata inga mo Samoa i lo longa ma timunga le potia mai le matanga ruenga va ai tau te tono lo tanto o tino mai se fo inisi o tau ainga o lo kalango ai mana tu o lo kele la varka ko video call le fai le temile nei ina yo tatu ainga i Samoa ai o le matua le la longa ngi kalango anga la lango ki munga le foi la ua va reportia mai longa o tanto tano to mai Samoa ua fa amarosia tu langa o lo longa ma va inga fa pene ia so fie tono se tanto o tino o Samoa ole la patainga ma le fautuanga mo tātou i Samoa. Ia tau mamau tātou ma tūlanga o wala vai o vai tafe. Ia o mga vai o tūlanga whapena me se fo o tala whatai le sami. Io, mai se anu tūlanga lanta ma ila tau o loo tele na wha mole. Ia tau mamau tātou ma vaenga ia. Awane ia se tūlanga o le nonofo lata ia ma tūlanga whapena a whai mawhai o na relocate ma movanga i uta. Ia i nofoanga saonga le mō o se mea tāua na mea tauna whai. Ia i le nei fo i taimi. Ia te talo fo i mō sio tātou o tunu o i Samoa. Ia e me sio tūlanga fo i o suinga o le tau ma tūlanga o lolonga o lo matimunga o lo o reportia mai ai. O leisi maenga o le tele o nei fai a inga o lo fai malangatu o tele ni sor mātou e kalesia e ngata fo ila ilea o nisi a ka ke masangi ai tātou community Samoa wo fo ima nai paanga o le tate vai atu o la wei Samoa ia nisi fo intartara noa me fiso ta imai ia tautuanga lo tau saonga le mu ioi tautuana ma o tau saonga le mu fai malia o fo ila vele nau
ia ai sila tutoa pe o se nofoanga e saunga le mu a taro fatia e te wati le mafuta mai Amerika Samoa a me se fo tafa fonuti ma le tau mafutanga ma eli e solele ma le tau tele o tau istolo fitalinga ia se uso ia sem fai pine atoa joy to filau me se fo o tau tua por via mo mole to lo faanga sunga tau tua por via mo moisea ia male tausi le mafuta mai runga prokalame ai mai se o lo faanga fia mori pe o se soifua to em faina omi mai ja se uso tau tuanga ko kangole omi mai runga ta prokalame ni vanga fia o pa uia tia uma tulanga o lo faanga le na fia mori le vai sono tia nei ona le festa to prokalame o aso de kibisimasi ai fa manuia to ia to uma runga ta to prokalame o le sila na vainga o le tele ila tau le Samoa fa mo le tau tu na ma o tau tu sanga le mu e me se fa mai pis now I'm not talking about the covid e le o covid ki do ke fa ko ar kama foi le fever rheumatica o le papala io tu lo fa funga le tenu papala o tamiti i le ngamu ia o le tulanga le manava tata o no sua vai ma tulanga fa bena ia mai sia o afianga fa pena ia le ala na le tu ala lo tuai tu ngalo o tu saunga le mu o le lipotia mai tu tonu o Samoa le tele o ila tau mafio anga wa faeina suafa ma papa e me se foi ia o matai a wale fa foto le va ulu ma le va ali fa foto tupu tele o fio anga a mata mai foi ma tu foi no Maria Lucio fa talo fa dia to ni vanga le fiafi ma se ma tonu isa tu paitea fa dai wo mai ale fa moi o le fa ino so fa sia tele tu pai le li mai me fanga sulio me fanga ya le sa fa tonu ina mai se tanto nu e le fa ungor va ya so le na te nei le to telo i lantona o mai ona fa tonu mai e ai papa so fa fo yo le asiata e tonu o sa tu paitea mai se fo ya na mani no mai yo wa fo le vano no fo ya e fa te tele fo mai alfa moi yo ainga mo le toila o fa mlianga mo fa malo na ya uso ya mantua ya pona i wo mai foi ya nisi foi i lantolo i tono sio mantu pro calamere lupe foi va ese le no vai da alfa moi o le afionga ya moangu ti rapi remia tasile asiata le sa fa palina mai ai va vai tu foi asiata mai ia le fionga ia fune fi ai oliva ya mai se foi ia le telo niso i lantou masani tu lava ia le vai tu manisi lava o le maua tu lungo le tanto wa porkalame ai sa no foi matai ia sa fatonu ina i se tanto nu ya fa malo atu malo lava le on sai malo le tu ainga ma le tu no o nisi foi o ilantou fa mo atu Christmas o fina sina o vale me se foi o tele o to le ma futa mai na Brisbane Australia o le se fio angale no vai to fai me ilantou no fo o ia sa maunga ma il fangori il soalo ya fa malo atu ma fa mo atu Christmas le wa vai to iwa matai po wa se e mai ile soalo le sunga fa fianga po pasta fa tupu tangaloa fa tupu sefo ya pa ia foi ainga wale fio sapesta ya sa o fa sapesta mar fa sa monga ya wale fa fotu le va udu ile sofa soalo alo level pa io ainga o le si fio anga no va ia tu pa sa ora to va io sa fotu ile sofa levea tu foi la fio sa fa ya ma sa uma laule tu puniu mo fa sa atu fo ile la le ta io telinga le rio le tu lela na matai mai ai nisi fo i o te tau masani e tuai. Ia ma o le fo ina suafa mai ai matai li suafa la vea. Ia le sunga le li malo le malo ia whaatau malama po o le to whaia li o whaatau malama. Le fo i mara tua fo i le keis lea ina mata upu lava lea i le mori maua Sam e maisora maliua i o le atari ia tu au. Ela no vai tu yo le fo i wa mai a mai ia le fa foto o le vali le fa foto le va ulu ya ele so fa le vea Tasi le to uli le fai tau ia to ya o le songa pule le motele se la fai ya congratulations i lo to fa la vea
li o whaatau malama. Ia manisi lava. O lea ua suafa matai mai ai. I le fio ango sa fotu. A whapefo o le no vai tu fo i o whai mai no fo i le suafa manuo. Peia o rufi. Congratulations for i le tō whanga lo malu telu. Le na mai tau ato le fo o mai. O le ko kele lao i la tau. Le sa wha mai aina. Tūlanga fo i nofo. Wa mankua o le season le nei. O le Christmas. Maleanga i atu le tausanga fo. E isi makai e whai le. I think o vessel ni. O nisi o le a whaia la tau nofo masuafa matai. Ia i le whai ungo le nei vai aso. Ia po o le amatanga fo i o le tausanga fo. A wha pea o lea le tū matulanga uma. Mamoli e tū whamanuianga a siata ma le TAUTAI A'E. I le nei vahanga o le whiawhi ati o tū umalava. Lea o le a wha o diodi. Po o wa mahe a foi. O na wha e ina mpa ia ma mamalu. O sa fo i mawhai ngā. Ia ti o tū. Whawtai a malo atu i a langi a wesi sei lala. Me se fo David a whawa sau. Le whanga sua whale malu. Ma le poe li i mamea. Ia le na. Whawtai. Thank you David. Ia, wha malo atu fo ilam wha manui a antu. Le fo a whailo mai e le sunga ia David. O le fo ina mai ia o le wha no fatupu. Ia, tama sua wha awa ia pa ia o tama malai o le toto. Malai fo i o tō whinga. Ia i lo la tō lua ia le malu ma le mamea. Ma atu lo la whale le tō ese. Ma tō o tu sa vailu umsa le lea li. Ia, lea la fa tō a whailo mai. Ma lo la fo ilo na sa. O hai umangisi su a fioanga, whairo mai lawa o tōrunga le tātou porokalame. Pe a whapefo o le te mafuta mai a o le ua mahe au na whairo suafa matai. Ia wha malo atu, ma wha manui atu. Ia i loutu lai mai. O le kāua ia. Se whakura o ka mai kara le, ka kua kuro le marolonga a tātou foi mai. Tātou atu mata upu lea ua whaalau i roa mai le su engor ka malo Sam. Ai, au tātou iai le vaenga lea i le wha atau ai no le suafa matai. Ia, ka kia ia la le tangata ia o la ua le vanga makai. Mana tua foi. Ta tia le tangata ia ua le vanga, la ua iei si o nga suafa makai, ila tau ua maasangi a olo o faa au pia faa manuianga. Ia, malo wala i le pule. E tau wala antu e le ngata o lau tau tua. Ia a o so tanga i suafa lo lava ainga o patino, mea patino tau oe. Ai, o lau faa soa e mo le tangata foi le efa to a matai. Le whako a pale se suafa matai. Whawtai mani milo le umai ano ufa a malo atu i tatou no foi ana whai. Te ropo le kau kuwailo mafuta mai. Ia le umono ufa manui atu ia tatou no fofo ia sa whai na sa sieta. Ai mo oila lea le ngofo mua. Le whato a e matai ai lea. Ai hao ngā fo i mo oi fo i le makai lea e le ngare umanga e makai e ngingi mo mai roa e ngofo e unga piu masau me whai atu. Na wakula o whaasoa walanga o la o whaasoa wha matai foi. A tonu e o ngā mo oi. Ka ko mua nai le makai le whato a nofo, le whato a matai. Ia te au. Au e ke popole i fui kalakanga kai e whai mai pe whai sau mongkanga pe le whai sau mongkanga. Nau, se e whatura o tama i whaasoa le vanga lea. O le upu whaakaua, o le kaukua. O le upu whatahua na. Ioi, leanga e le wha mai se kala lea kungu. O lo wala i le pule o lau mongkanga. Le ai. Mana tua fo. O le makai. O mea pakingo a ainga. So koe whai aku kala lea. O matai. O mea pakingo a ainga. E wha makai oe e lo a ainga. Inga ia e fisosoangi ai le kausi i le tautuaina o le ainga. A wā le no. O le line of authority le ngā. Le ai e le wha makaia oe. Awe te se e tia fuentala le au loto vale ma ila tau ifa mai. Po ai mai le karangua kuia oe le leongi au mongkanga. Le e tahua le wha aisi o konga vali mo kuia oe le wha tahua. Le anga o i. E o sofia ai le fia kaukua o isi ma le musu wā o le sito o tele. O le upu wha mamafa la vaia. O le kaukua. Leanga iei le sikangaka i le o whaia se mongokanga. Ai siri aku anga kaukua ma mea leanga ki whaia le ngu. Ngai ro resi whai mongokanga. O le whai mongokanga ia. O lau whai ngā ngu i aso whai so o matulanga whapena. E a dia ufoi la ia. E lea whai ngā e fia mga whelau mongokanga. Kaua. Ai langa i le sikangaka i le ma whai ngā. Wa ua matua
ua matua I ko ele, ma ua matua I lai ngai makai ia kungu I fafu. I le pi o pā ma le pepelo le au fai mongkanga, lai fai mongkanga I Samoa. Kasi le vai ngai whaataua. E mafua I nga musu riskanga ka e whaila nga mongkanga. Awa ki nga o sa o nga ngare ka I se furuka la, pe ngare ka I kors furuka la. Ai a vidi mai le kaka le whaira mongkanga. Ia o le kau ke ka I rua se lau ma I le vai asu. Vai vai. O ai la o fela le alu ia le o ai le ingu ai ko inga kau kua lea. Ele o ingo ile ngu. Ele o ai le ainga. A le sa akasi le mga vorga ka le fai le fa le ro fa le fai mai Samoa. Ai a dia o le fa malo si au o fa so mo o ele vo ai aru ke makai. Pe fai la mongo kanga pe le fai sa mongo kanga. Aua e ke alo e kau kua ngu. Yes. O a mea fai ale nu. O a mea fai alo ainga. A ngai le ngu. Kau kua. Ioi, kau kua. O a mea uma o ingala. Fa ato ai loa ua fua kia inga oe. Ua fua tia ina lou matai. Pe a wha peanga o nga umanga fai. E varo le lau fau maru. E o e lou ainga. Kua fiu e kurikuri oe. Nanga iris kaka wha peanga. E iris ka ngaka. E ngā ngālo e makai. O le fia pa I le mea lea. Ma fia kama mafa, ma fia kama asolo ai. Ia. E iei le tangata. E mafua, e kasi ale motiva e fia pa I se suafa. Ai mesi a suafa kau ko le lau fea. E kasi ale mafua anga. Iyo e. E kasi ale suafa le me e ke fia pa I. Nga onga e fia pa I. Onga fo iyo le. Langa wau lau ku e ko la le ko e sao ko se e ke faia. Mona isi o lava uso mau ainga. Ai o le whaaka ua lava o le meringi. O lau tautua. O a me fai. O a me fai. E lou ainga ai mese fo I o ngu. Kau kua. A fai o le maliu. Fai mai sa honga. Fai lau sa honga. A fai o a mea le ngu. Lai fai. Fai sau fafanga. O a uma me ma fai o na e fai tautua. Whamuri atu Christmasi sa uso le tō whaele. Sunga loia. A siata wa ai. Po a siata le lunga wa ai. A tinai. Ma le wharetua le fionga whono ti mara. Wa ai. Ia, le ai. Mafuta mai fo ili. Vanga le whiawhile o mau atua. Le sa whai fo ili a suafa matailinga. Iyo e. Le sa whai le suafa matai o le matailinga ia matou sa taua. Ia, wha malo atu. Pa iei ainga. Ia, wharewha sa taua ma le launga ia le lunga. Malo lava. Ia, me se fo il pa iori tātou ainga sa matailinga. Ia, ma sa vauriko. Ia, o ai uma ilantou o le ua suafa ma pale mai le suafa le matailinga. Ia, malo lava le onusai malo le whaatotoa. Whai le tautua. Le fute mai tau atua le ieinisi suafa tau anu. Ioi. Suafa rauli o rauli le iei. Suafa tau anu o mara whatimau. O ia le ngala. Pa ia wale fior sa fa pito monalo. Ia mapsua mfuamantu. Ia me se fo le fior matua. Ia triulu. Ia ale pa ia wale ainga sa valasi. Ia male malu ia tuisa mau maituala. Le foi la mau antua. Le sa fa il fa foto le va ulu. O le suafa fatimau. Ko o lea. Ioi. Kasi lea ko o. Fai kau iei ko o. O le fale vai maunga. Ia me se fo ni so suafa taua. Ma lo lava. Ia male ano noa yo le tele o fio anga. Le fo ma ua sa fai suafa foi mono I salani fale alili ia fa talo fantu e o masa e mai le fa fotu pour suafa foi mono nga fatasi malo le pale malo fai o le faiva ai o la nga fa so mo o to ia fa ko amakai a fa pe o le fa to a e matai o le kaukua o le mesiti makau fa a waulau kaukua tautua I lo ainga tautua I le nu wa ia le sikanga ka foi le e umaloa o le saunga nga e makua ai uma e nga e fa mai ala ia mako ai nga yo ala fa ia ro wanko le ai na e yo e foi o e amo lau fanga o lo mafai ona tautua matulanga umalava ia fa singa ko ro ai nga ai o le si fautuanga e amatu mo ila tou ia nga avea ko kupe e fai ko makai ale tele malanga isa mo e faila ngofo le ole auto e faia tu fo mo auto e vatua ma fa tala no nga male
pule sili o le mtanga ruenga o whamasinonga. Le nga mawhakarangoa. Kolu vai aso karuai. Le sunga bali te le John Tay Malelangi. E le kaulia. E le aloa ia. E le whaare kula fongo inga. Le whainga. Ia, le hau koe whaekua. E le whaare tūla fono ina. E le kaulia foila. E oe. Awa a le whaare kula fongo inga o inga wale kaulia. Mana tua. Wa sui ngoia mea, whainga nei mea, mana tua o aso ai le wha amakanga mainga. Sa le ia ingi ngai mea o kau le skala fuare kula fongo whaare malo. E oe. Walanga o makai o mea whiko I kongu ai kuare ngu uia mea whapenga. Ai ono swinga o nei ona po. O le alanga, wa tato alu umalanga wali mataita ina umai le tūla fono, le tele o whaavae ma mea tato te whaia. O le alala lea, le fiongo si umu, leo te maita wantua le na whai le whaafotu o le wa uru soa whaalongo. Ai me se fo I whaafotu tupu o soa wha asu wau. Ia, le nana, me se fo I lao le whanga le soa le malu. I matautu. Aftai ai le lai atou ia whailo mai ma wha manatu mai. Ia, e ringi ka mai suafa ia. O suafa ia le ngarau lau mai ngei le whailo mai tangata. O whaaulu lunga ia o ngu. Ia. O le malu ma le mamea o whaaulu lunga ia o I makau I le whanga. Makau ku le whanga fo. A wale no nofol pa ia la inga santu wala. O le suafa fui maongo. O kumukumunga ia o salangi la kou ia. Ioi. E lenga mai suafa. O le suafa asiaka. O le kumukumunga leo sakpaikia. Suafa la vea. Ia, ai kou kisi la fia. Ora ka malo le li o le ku. O le kumukumunga o le ko o lea. O fingau. Ioi. Ia, o afu isi suafa fakimau. Ia, o le ko o lea. O le fio angorori. Malea no ayo nisi tu lo isi suafa ma o suafa ia le ua wailoa antu I lungo le tatou por kalame le taimi. Ia, whaafikai fo ia me se fo I outou. Le ua mai ai suafa ia. Le suafa loto fanga ia le ipat, loto fanga. Loko fanga ia le ipat, fono tima le tia pili. Oh, ia le nga. Na kasi fo ila ia suafa, ka ua fo. Ma le tele lava o suafa. Te ua misi atu ia tea. O le whata waina lava I lo uma fau. Ia, whailau tautua walo a inga. Ai, mo o e leanga e ki ngai la forau kusanga e kere I halo wha manguia ma wha e li mo ko I inga ma le whaiwhi au ia oi. Ia, au e ke ika pea uma enga. E se hala walu e se le aruar kanga kari. Iyo he. A talo fatu ia senga le mafuta mai fa mai so fata po isa ngone o kalo fai li la inga Samoa le oi ia le na tasi fo nei so fala walunga isa ngone la to ia pa ia la inga Samoa le oi ia awale le so fata po I fio ta po I ia maluanga lau o ila ua ia fa singo ia ila inga Samoa le oi tu lo fo ia alo liru mai yava ia fio sa liru mai yava ia be se fo ia le fare se fulu o le tongia maru le ana taua ia o le sa fa tau no le fa fo tupu so fa le lua sangone ia le na alo le maiava a talo fa July le to te le auto le mafuta mai e me se vela me so fa fo tau tua le lana fai foi la so fa tau tua ia o ku ua ia wa le se kala lu mal fa fia mal fa se la fai tu lo foi le fio ti amalu manu vai suti no sem sua long pule fo I ma le faitoanga. Ia, whaaftai atu whatalo whaatu whamano atu ia lau noa friend. Ia, ma le toa tele. O tau lungo le tantou programe. Ana maloi, ma le sua whaautanga vai vai lo palori, oi ka lo whae sole. Ta lo whae li le matou laulua, le laulua vasili ena vai atu to. Ia, e la tau te lipoia le malai, ma le malai fono I vai loa. Ia, a wā le sua whaautanga vai. Ko oi o vai loa. Ioi, o to o yo vai loa. Autanga vaia, ma le mata wha. Ia, la wa iai fo I malesi, ma le sua whatoruono. Ia, tu longa fo I fiso, ma se umangu whangai, a me se fo I o langa ia ma le ta auso. O to o ia la tau te lipo, ia le mauta ma le malai fono I vai loa.
Ma fora man to lu le lu va siriena. 14 la ulu le soafa le au pepe I le fanga. Ia. Tele lava, ma le tele o mau soafa. Fa malo atu. O toula ia wae e o tau papa. Ai me se foi ia soafa. Ia. Tautua le fioanga. Ka konge ko I fafo. La fa pito au ngafa la uia fa so le. Mo tatou ia tunu I fafo. A fa pe foi wa e sau ia ko I fafo mo lo matai. Se va kula ko me fa so le. A fa pe wa e sau ia tunu I fafo mo lo matai. Aua e ke kuku mamau. Aua e te alo vau. Mai alo sa. Pe o maingi malanga mai Samoa. E a fioanga I e kau ia I le suafa lea. Kusa pe ke re a inga iai. O tatou ia leo vatula o tu o lalo ia tatou nei ele o ele fa tunuina ele prokalame. A o ula mala e ki wailau. Lo suafa leo umanga e aru e pale mai iai. Ioi. Ole tu o lalo le leia leo o vakua. Talanga ono o le suafa tulia mai ngā tei vai male apuru mai falasi. Oi. Mo mga kua I nge fiafi talo fa ko kiki a misi ke mo mole doi mo olo faanga fa tai fa manantunga mai so fa ia mai se so fa apulu to lo foi le fio ai ngai tolu ya mi se foi ia tamalei tu mo ma fa ya fio foi le ano tamalangi ya male malu fa tolu so fa apulu mole doi olo faanga fa mo Christmas ia ile fio nga ia le sa por to fa ia apulu le sa tai round e le fa tau ina le alo le fa mo ke le lopo fa tau ina fa mo tu lo le uso ia male no foi ia lo male ainga I nai falasi ia me se foi la o suafa tu ai new sotia malu le malai fono new sotia manu ia le ia mai se suafa le sa pe o tu limo mani se suafa pe le fa tau ina ia mo le tu ai alo fa anga mo to uma me se suafa inga tai vai ai o le fata ua la na a malanga mai la ngai au malanga mai fio anga se au ko ke aro mamau o I e fa ali ai loa le levanga e ngofo ma le suafa ma e le levanga e ngofo ma e ingu mai ai se fa kwala le da fa so ma nei o si va nga le o ke por le ala varka ko kemi sila oe nga mafua o nga manga ia o e le se tala luma ma le sa fa inga e kalesia man ko ka ke ngu le kalesia ia ku fafo la utala no atua u ngi usila wa tu sa le ma Australia ma America o lo ngu ma lo fa singo manga ia ku ngu fafo o lo e kalesia o Samoa a fa yo ke sak pa ikea o lo ngu ma lo fa singo manga o sak pa ikea a fa yo ke aru ai pito se uta mai sa taua ma fa le lima o lo fa singo manga fa nga o sa taua o lo fa singo manga o fa le lima fe o ngi usila la a esa wai e ke de ko fasingo manga e ke le ya sak pa ikea ya so umo lo so ifuanga o lo fasingo manga o lo e kalesia ku so o lo ngu le a fa pela o aso umai fa ye fa nga ai ma fa nga tau ma falen ale nu e ngi usila sa ke le ai nga e ku ai ke ai muri o nga e fa tawina o e fa tau le ama ma voluma ai kausa sami mua ia matai ma ila tou a fai fo isa kufa ni fa alolonga e kele ai nga fa mua makai ma me uma ai o ya sa peisa si ui ia ono tu langa ai de fa Samoa nga e halu no Samoa fa makai o e lo ai nga sua fa la walunga ia wo fa makai ma ia lenda ta ua mel to tele le temile le la wa e fo i mai ngai wa e fo i mai wa matua si iki ale level le wa ia oi Ioi, wa makua ma warunga le levo le wai mua wa sao fangalo leo I karangoanga o me fai. Lua wa ele ko ngofo I kua wa ngofo I luma. Por kala. O haun tolu wa ela vea I le kufa mua. Ne wo karangoa kwa wia ia iri balanga I le fa pia ese umai e kalesia mafainga ai o leu titango I tau vali akule au wivi o fa Samoa. O le ala le wingo le vahenga matulanga uma. O le suafa lenga e aru e sauma o I Samoa. Ua si iki ai ma mati e ai. Lau fa alele ngā fudu. Ma lau utu ngā vai. Ma lau sa ili ngā malo. Ia kungungi fafo. Ngā mafua o ngā ke a kulkulou.
Leivi o le mangu, ngā mafua o ngā mauala wālanga, ngā mafua o ngā ke akure o kulo, mafua o ngā mauala lau kufaanga. Na mafua mai, o ngā, o le suafa lewa e laku au mai o ro ainga ma maru ngu. Ao mai la le ngu ngi lako sa iri ngā se lengi pe o se e ka le sia le ngu po le ala. So reo la ufaukuanga, au e ke alo sa. Au e te alo to ele. Ai whao ngā lea wanoa lea. Alu e avesi, ia akai ngange se lau ka lai ke aru e kusi lalo. Atai nane se lima se furu kanga. Atai nane se lua se lau. Alu e tusi ai le lalo, ma whae loa ai. O au ngei, mea, o au le asiaka mai sak paikea. O au le vaoliko mai sa taua. O au le tangalopongia mai pale lima. O au le forasa mai. O au ma. O au le fuimono mai. O au le whapena. Ia, ngai vaira ia, o tangata ia. Wala ngā leire lako api e wha mau, kero oi, e koe fo ia kui Samoa. E anu aso sau aso e te malanga kui Samoa, ua whaita wina lo ingoa, ile ioe, i lau kau kua e kongore ngu umare. Ai awha apea e malanga maile ngu umare e kamase e kalesia, e malanga mai ingi, ai e kami mamau ma e wha mai, mea la ua maki kiva i o le whioa i so. Wana ngai rika kai nganga whapenga, o le mea lea ua maki ki vai ki nganga i ro o le whakua umakure ko viki. Si. Ale sanga malanga mai lava, ale lea i lava masi ngā ume kasi o whaia. Ale ua kami. Ai ao o ngeila inga kufa mea le ekalesia, ao o ngeila inga whaipo pokonga whaikele, e ke mati runga, e pārova, pe a lea manga ia mai lo suafa. Yes. E kaulea manga ia mai lo o e pe kaulea fea mai se singa kala a pai mala fai e kaua fea mai lo makailenga e rufai mai. Ai vai le paolo va mai ka. Mai ai vai pale manga ia mai. Ai ao mai no o mafio anga mai Samoa. Ai vai le alo. O le kuala la le ke fai ku e mafuongo o kuala lo fa penga. Le anga o le fo ke ai filo i mea community le fai. O te tautua foi. E me fai. O a me mawhai o ngā ruei, o a me mawhai o ngā whisosoangi. E awe iei lau kaukua. Awe iei lau langolanga. O le whata ua lana, e waka kou o mai ngei meo sofa makai. A me se fo ono o lea i tono seo tātou atunu. Le dele ma le anoa noa, i la tau. Ai, o le si la whaukuanga, ma le si au ku ala loe vatu. Se i waku sa ua o ia le vaenga lea, ai wha umakua i makai, ka kua kuro le manolonga. Awha apea i kere makai. Te awa tualalo le mafi o le melea kungu i wafu. O le tualalo, ma le tarusanga le wak. Awha apea e le oe se makai. E le oe lava o se matai whatsoever. Aua e ke whaia fuanga ruenga makai. Yes. O le kualalo le au ke wakua. O le kualalo fo inga amai e ko inga ia kea. Kaimi fo i o kasau wha akau le lea. Le fo ilau ke pasia ku ele o se mea ngo moe a o kang avak. Le la uto e fa le o atua. A fai ele o oe se makai. Aua e ke rokea fua mea makai. Simple as that. O le alofa ma le mangumangunga ngā mo oe. O ki ro oko. O sa moa lea o mamala. Se fea kuala ukara lea. E ke le sau e a o ai sau whakaika inga. E ke le a oangia o mea ia sa moa. You know, no, ale practice i lo ainga mea ngā. Alu hao e whaingia o practice mas whakau sau mea ka alo e ke whai ele mea ngā. Ai a whai ele o oe se makai, pole a lava rou makua. O le upu mongi ma le upu whaasoka o kingoro, pole a lava rou matua le iei, a whai ele o oe se makai. Aua fua e ke oso fua i whaakau, ma e whaalave fua, e mea pakingo i makai. Yes. Leanga o sa moa lea o mamala. E ku i kele loa oe. E ile si ole poko i orunguku o kau lea lea. Ai makaya enga. Ua makua wha vasti ya. Yes. Nga e ku fesiri lea. O fea nga kupu mai ei lea mea. Nga e koe mawhau lea. Leanga nga sel wha avaya nga e amaka. E u fea. Ia. Aua e ke se e kia i le maru o le kaikai au fo le wha se ea oe sis.
Le angore to atelo le au ko fa so le ye. E o mai lo ngai ka ngaka mai Samoa. Ai mai sia ka mo foi ngo mai o lai nga fai fa ka le angu. Io e lai le fora sua, lai le ku fa ava, lai le kau ku ava, lai le me uma fa penga. Ah, lai le tau fafo, o le upu e taha o fai umai, o le tau fafo. Lai le e fa alongo i roa la le au wadi ie, wadi fa foi ngofo le kau kakala ingi. Nga fa alongo kwa o lo fa ausos ka miki ngai kanga. Mai kura i runga e pingi, kura i pingi. E uma e ngar pingi nga e ke makai sa oai, wa le lo kau kala. O kala yo kala luke va ku o kala nga mai foi ke na tu utalinga ma tu ngutu mai. Ia. Le vatua, ele o ikala. O kala vo ia, wa fai ilangi le fo launga a ngai kua a. Ma matua, o e ngala ko pasi mai a upuia. Ia. E ia faiva fa kaudelea. O soa o kamanga. E o faku, e ia lo tai au. Au fo ia ke ngau ka. I ke iwa e fa ve pele i kai lau kau mo fainga. Ei pe o le winga lau tala o le whalanga mai alo kwa kuai e whauinga mai e oi. Aua e te nau tā. Ioi, ai mai sea ka kouia ka la vouia le imakai. Lei aua ke whawhewe whakaikai. Ka mahoere ngai kua kuroi lunga e whaakai singa u me kasi wasau. Na te ia lewa e nofu whai o se a mio se masani. Aua, alofa mo oe. O lofa anga moripo. Ia mo mori atu mo oe. Leanga o Samoa o le ao mamala. O le whaamakai. O lo wala i le pule. O lau tautua. E ke le koe ngofoa o e ma koe whaamakai o i o mawhauwhaunga. Kosa po i pe ke whai mai langa o kungu i whafo. So le pe o whai aku. Au ko ke o mai hao ko mea i kungu i whafo. Le hai. Leanga fo ia e ngofo i kongo lo ngu i Samoa. E ke le oso ngi mea whaamakai wai a mo i ro a ingar sala. Yes. E ke re oso fua whai ngā mea. Ai awa fua la lo sau mai Samoa. Ai sau fua ingi. Sui fua lo wala fua. Le hai. A whai fo ua e nau. A whai wa e fia ngau wa e ke whai. Koe vili Samoa. Whai mai singa makai moa. Ulela ola koe whesok makai. Yes. Awanga e muso e ke vili o makua mai whai ko ainga. Ke roi. Lela ola koe whesok makai langa e ao ngai ngei. Ngai sa rola i o e whai. Ioi. Ore ku alalo le ngā leu te vatua. Mo i lantou le matai. Ai awar sau mai Samoa nga sau e kaule alea. Ai onga wa whaarupe ke le foi le mea whaaloto i whale pie ka waku oe i le ko ngu onga e mangalo i ka ngaka i alo wingoa. Wai ore singa mea. Masani sau whaetula o whaasoa lea. E masani le matou por kalame Samoa le whai. Matou whae maramlam lea le tō whae i malaya asiata tinai. Ai me se foi ona i to ina matua. I le whaaroko i whale ai e le matou wa onga i kaimi o vasenga. E kere ngu kango e ngalo ya hau ingoa ngai kama ia maa. Wa hifo isi ingoa so le kau ole umia. A whape o ke longonga whatitainga. A whai o te longonga e sau mai i se ngu ule a leile ko. A whakekainga lau tulou i o leu muenga. A whape o ke longa sau mai a anga. E ngalo lo ya ule ingoa. Whaku ia se i wakula wangoa leu muenga lea. I to tonu ai o mako mea whaaloko i whale i e whai. I le mato vasenga. Ai ua uma na o fautua ma utu alalo le mantou prokalame. E ngaka ai ko kongu i ka ko mea. Ai a ono i fafo. Boko wo i tau a inga ma tau wo i o kalesia ma vaenga o lo tau whaale le fulu ai. Wha mole awange i whaiangi le urumoenga mangi asiaka mangi rufi mangi a le hai. Le hai aru sao ha oe i or kau le lea. Ai a whaifo i o oe or makai. Alu ha oe lo ingoa. Alanga o le mea ngā le kele ngā mamafi. O haifo isi ko i inga kuloa. O lau le tuaralo. O ke le i oe isi ka ngaka i ka ngofi o mea ngāwha mai. Se langa o oe o le suli o suli o kui mawave. Langa o oe o le lunu muenga. Langa o oe o lufi. Langa o oe o kui sa mau. Se. They are setting you to fail. Yeah. Kosa they are setting you to fail. Le winga la ngā le whaetula te tala.
Eyo, mo le to tele. Ai kango sem male le so kai. Karikari. Karikari. No mo sa le ko fa ko. Afa pe fo ini si la ngala ko fa ya o lunga le o mana mana e pule ska fungi le la lunga sa le wo fet man to fo. Ele no tia fa la ulo tai manu tava ela u fa so mala tu ala. Kai pe fo ya fa fe au pe ngala ko na unga le u pole tu. Ele ka fio fio. Ai o le fainga ma le fainga. Ai va ku yo au. Ai anu tauru so tanga va tele. E uma enga wa e makaya e roa e pe wa kau solo manga ku kau le mawangia up. Nga ke ile wa ko ma fofo. Pe sa o ele mele nga fa so mai asiaka. Yes. O usa o kau le aso ro makua pe o ma fofo ma le ro ungu me for ava ma so fi ava ku fa ava. For langa o mea ai le longa pe o sa pese. Ara ngai ali o makai mai ali makua yo fiu so engi o ma fofo mo fiu ka o ma fofo. Fapenga. Wa matan tau fa ho. Ono nai vaenga na. Ola nga ku ola lo ngai vaenga le fiafi. O mea umai fa umor ngai kausanga. Iyo. O le tu ona lo foile o te faia tu lava le mel nei. Ola o foile ku ola lo. E avatu i au tafa o fa fenga inga. E kalesia ie walanga ele o loku uma. Se fa kula o kama i fa so foile. Ele o lotu uma. E fofonga ole e kalesia fa ila ukusi. Kasilia vaenga na fisiringia ia ura matu por kalame. E na ia uso walanga ia i kama elele ia loto na i tama ie. E ila skama sa lea onga por kalame le lupe foi vau ese. Ai sa fisiri sa o mai lava ia tia. Pe fa fefea la nga ia ele makai. Ele o ia se makai. Ai wa kofi ia le fai fea. E fai lautusi ma fonga le kalesia. Ka uma ia le skama lea. Onga o sia makoloku. Ngare ko fa e pe ko koru la tou matai. O ia, sorry, ia makai, wai le makai ngai ia. Mamai, ora ko inga e makua. Ia manga isi kama ai o kangaka. Mamai asiata. Ora upu mongi ma upu kauking. O ngai makai ia, e ko koru. Ele ai masesi e mafainga fai se kala. Ka ko alu ngana fa fainga ofie se kau fa makala i vaenga. Ele ai masesi e mafainga fai se kala. E o ai se singa la unga masinga fa manguia. E makua le ia, we don't blame them. Le anga ye tangata fa pena. E ia kangaka makukua. Ai ia kangaka ile milau kire mfaya ile o se la toulea me alofa. Fa mai lo skama le. E peila vai mai se fai feau. Mesi ana e kalesia hui fa to atau amata ya usange e re tumu tangata. E pe nga wa ke kau karakala nga wa me fainga fai se kala yo o puama tala fainga ofie e pe nga wa e me fai. Le la pe wa fa le la wa me fai nga kofi mai roma. Okay, fai lo kusi ko o me umala. O adale mo fai tu si so si la le ta uron sof. Ya o fa kule ya o le fainga ka. Onga o lea ua e a mai ale fesili e au mai ai ma le wha kerisiano i kukongu. Ko so o lea ua e fesili mai. Ai onga o lea mai lau fesili. O lea ua iai ma le kofinga wha kerisiano i kukongu. O lea la lea le yone tau ma ale. A fai o ke kariaku le wha Samoa. I le anga nuu ma le wha Samoa. E le kaunga e launga. Po o lea lava le wha kulou. Ka kuaru i upu fai ngofie, po le a lava le faa le o si koi inga sia, ai pe kasi pe luangi ngai anga upu, ave iai. E mawhaianga e kurunga e faa pesa ukala. Ia, karuailanga o le e kalesia ngai waka oko nga faa vai. O a ua kusi a o inga ele, pa i ole, e kalesia ma le faa fea ngai fai mafonga o le e kalesia. Ai ka le liu e popo e le anga e whainga ka Samoa le au mamala. O a oe le se makai. Ke roi, a e kuma e ka ukingo le soro ka maloa. E sili aku lao nga si ikia o i runga ma le aloa ia. Ai awe ke nganga kia fua. Ai awa o nga moku le pā ua si le fia. Lei oa. O se whailau kusi e ko kongo le kalesia. Ai le i wha sua whainga. Ai iro karikonga. Ia. O le a mako seu i fale o maka. Ai la fokuia la ufionga, o e ka mamakua pai, po ai la ure ka ua seso, pai, se pe kasi a pe rua. Pa ua ai o le pe harka ko wasonge. A wa se whaafekai.
E uma e nga siau ka mai mea nga fai. E o tangata matala noa i lo ka lo fai. E sele. E sele le lei. E manguia foi long kula i mai. Al mele ki nganga a wa e fia i fo ia e kongia wa wa e fia i lava fo ngale ke ero ia o le so mar feeling o le so mar maka inga kila le anga o fo fonga ngeo de kalesia io so le o sa mo le o mala anga o fa fa penga le anga e tele o tu ilunga e fa fe kai fa palangi se o fa manga ko kwa mele e tele tu wa kusa fo peke finga o mai o o fonga o failo kusi alo te tara no tu tanga tale matai wa ye fa ala le si ku wa lunga finga ai makwa o ngale ya manga ia mangi makai ai finga o ma fa mai lang o yo failo kusi awana ingalo e tele o launga e tele o sa no fa ale nganga o le ke avea mamaru ma pa ia o Samoa ya ona i vaenga na e vatu mo fa soa ye le mata upule le tulanga fa matai ia fa atupu tele nai ia ni sulu e lima ka ika inga i fo ili to telo ilanto uia wa ai mo ka ko uia wa iris kanga e musu e ale makai a o le fia kamala unga fa makai ia ai a o nga fai makai ai fa mai o uia e ka wo fa so ai fo e ka wa so ma ko kale si fa mai o o ke le fia makai o fiu o fa mai makai ai ngor ko rua o fa mai makai ai ngor o fa mai makai pelo kasi ala uia fai ka nga me o pelo ia ai a o me fai ngai vai le haru salu la unga ala fia kama fai la unga ma fa ai le semtai no e foi la uia tu balalo aua ala ngai kala ko si awange i avea le sa o tonga mai le el fili ia awange avea wailanga ile si o so mai mai longa mamalu fo mai langa o yo o le awa mai ia langa o le awa o ki a kongo o le skaulanga o ha uma kofinga le hai a fai e ke la e ke oso e ke fia la unga yo kofinga nga la unga fa le nga manga ia le lava kula o fa so le a fa pea e ke finga o mai ke fia la unga e ke fia sa o ki a kongo o le elda o le afo o le awa o fo isi kofinga o skaulanga fai kaulanga sili o uma lamba isi ko nga kofinga are ke finga o mai e ke fia la unga fa Samoa ele ai se pou fa pe nga fa Samoa manga ia fa mangingo vanga ele ai se pou e ka o se pou ko inga po se pou fai lo kusi po se pou elenka ko pou fa pengar fa Samoa elenka ko fa penga oi a o haka ko mua mapule o nga pauanga o me ta o to fia ia mai makai lo pe fa pe ka kuri makanga winga a fa pe ke fia la unga ai ke sa fa pe mai la fo mai la ngo o le ai o le la kuspa ia wai nana to o ko finga nga o to finga fa le nga ele ko finga fa le polu ele ko finga fa mata fa yo fa le nga nu ka wo fo ia va nga tona o me vele wo ia o risi ka nga so le manga o u fa le nga ko u mar farking ma le nga nu wa ele ska ka ma fo fa penga e ma fo wo ye o fa le nga ai fa fe nga u fa e o fo ke o nga ko se lua ma na ia fo ile a faya o e yo le o ya o a faya ke uma enga o e fai fe au o lo wala va an ngai malo ai a faya le sitanga taia o le fai apa fango an ngai me ngai fa merkala le sia ko inga mai e fa ko ela mo ele makai ai sia o so mai fa mai ya la ka ko uma lai ruma o ya faya fe au aka ko uma lai ruma o ya fe au ya ai fa tau telefone ono le uta to ya ile vanga le ta to mano longa le a foi mai ka ko wa sia su engo sem ko fa longo ko kala so pe ka kan fo me ke o mo ya mai ta to fa salong fa pisini sini
Fia le PacificEzy whaelo atu lada whabitoa le kirisi masi male tausang fo mo ainga umo Samoa. E lima se fulu whaelonga tupe ta i lua se lau ta lau saunia mo ana paanga. Lua se fulima whaelonga mo ainga i Samoa, lua se fulima whaelonga i New Zealand. E se ina whaelonga se fulu i aso to na i te tasi. Download le PacificEzy mobile app i lau telefoni lafua iau seleni. E lima ta la le fi o le nei whabitoa. Whaonga le direct transfer bea whai wa iei lau PacificEzy membership card. Ai nga whabitoa. A whai te malanga siasi Samoa mo miesta male mautotongi. Awane ngalo le tātou whainga paanga male moana rentals. Mo nisi whamtalanga wala au le telefoni o Baruselau o Tasi ono po Aukilani i le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Manu ia tele lava le Kirisi masi mane tausang fōi ainga umo Samoa mai le pulenga mana whainga ruenga a le PacificEzy money transfer. Looking for a perfect gift that will leave a lasting impression? At Oriana, we've got something for everyone, no matter the occasion. Whether it's a shoe for him or her, or just upgrading to suit and stay in sync with trends, we bring what's best for both men and women. Our wide variety of says will add that extra spice. Along with a range of hats and designer bags, it's okay to treat yourself and you can never go wrong with a dress from our recommended brands such as Pia and Samson Lee. So, whether it's a birthday, anniversary, wedding, or just because, our dedicated staff is here to assist you in finding the perfect gift, ensuring a stress-free shopping experience. Discover the joy of giving at Oriana by Till. Every gift has its own story. The Color Shop in Matavele can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Matavele. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Tasi Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tasi Pacifica Cafe or get a new look at Tasi Barbers and Salon. Tasi Market, your affordable local. Te mero wajile o se furu miru jau jai nei le jau lai ono le jau tua alau Blue TV me se pokola me le jau te ia e livanga o le fiafi a o tanto iai i tanto special lava o toe aso le nei tau sanga e a o tanto iai vai tau aso fiafia tau te reo antu i le mata upule le sueino le sunga ia Samuel e inisi o whawhesili le no vai tau atuai e na umai ia i tūlanga lava le tato whaasoa e mata upu whaamatai walanga e ka ua ia ka ilo i Samoa a o kungu i fafu o le makua mafi o le mele e ke le makai ai e tua i lunga e fau malo ma e whinga malo ioi pi ke kauwa ai lo wa ai mawalalo i lisi matai vo ina le mai lisi kanka na te ia i le tau wha masa saua o mea ai ila lisi wha fisili le na umai a te le tu fisili ke kia pa uia te uranga le fata lo fatu mo wha malo atu i le nofo a sia mantou ainga le na whai mai lau li i sofa le pai i kia misi e kia ioi a ta lo fanto i le pai o mai e sa fatou nuina manisi fo swafa e mareu so ya tausili le pai
Atalo fa malo lava ya me se fo ni so le pai ona o sala fa le sofa e le fionga lo li fa malo atu ya to uma wo le maua uma o to sa mantai sofa le pai ya fa talo fa atu fa malo atu ya te o to uma ya o sofa ye fa lu pe han lo mali to ai tonu lo li le pai misal po le la sa fa tonu ina ya no for sofa le pai pe ya lenga fa mai si sofa pe fa pe na ua salafa ya fa malo atu ma fa te tu pa io la inga ya le fionga fo i le sao ya le pai murianga ta mama tua ya ma le pa io la inga ya wa e fo si tofa ya i suli fo ma fioi ina ia fa sa fua le sofa e le silenga fsiri mai pe fa fea ia sofa matai to mai tai e kulanga o le tele to mai tai o matai ya e ko ke fa so mai ale me ke wa uma ko fo fa ku se kala nga le sa o ko ile se makai ka mai ka ira ko i ka mai lo se makai ka mai ka ia ka ika ai la uma ne tau sanga ai o le vano no fo le tamama le teini a fa ngofi wa uma na tu uma yo wa uma o nga ku uma yo le vango fo ka mama ke ni po le tane e le tam le li ima le tu fini o le kama ia kausile ainga. O le kofinge o le whiangainga le ainga. A whaia o le whaavaenga, a whaia o le awivinga, o le ala fuanga nga sau wai. Ioi. O le ala fuanga nga sau wai. Ai a whai fo ila o te whai antu e le tatau i tama ita i ona pale niswafa. Ia, ua a tonu ole a whaoa e le tāle, whaafonga maua tama itai uma, me se fo tina mai ua whailangi le wholonga. A walanga a tato wo fo i e vange mai le kala o Samoa e me se kakia ia me o kala kuuma me o tala whafangongo. Ai a tato wo e vane mai le tūlanga o le sāvalinga wha a inga tupu to tonu o Samoa, me se fo i ora ngawha alo li. Ia a whaikau ke kala ngoa i le kamaika i ngaurua i kupu ka whaiwha. Ia kakau ke kala ngoa i a saramasinga. Pe a whaingi kau, a whaitātou te tala noa i nei mea. Ia e le mawhaila o kakau ave e seanga whangua. Nā tuai. A tātou tu atu i tu atu. E le mawhaila kakau ave e seanga whangua. Iyo. O le ngau o ai le mali e toa. Ngā alue sa ili mālo hai. O a io e kako wonge la va ili ma ukala e o ai le mali e toa mali ko fixe mangu pe fa pe o mele so ke o mana po i mali ko renga sa ili malo e o ai a mali e toa fixe man nga fa alongo kala ua fa ta ape to finga le teni o le ala taua pequeño le ala kaua kenga i oiro ku malo e nga fu ia mea e mo o tou ye wai ku wa ale fa ma ya ku ia nga ko sia e o ai le mali ko nga la ko so nga malo tu lo le fio le sur ka pa u fasinga ana ngole upu tautin nga rua ku yo ia wa uma o mai ai tali langi sia o malo o mai i le rua i kupu ka whaiwha. E kengi o salamasi ngā leanga manga o valasi. Ko o valasi. So e malangi. O le kofinge o kupai o le kofinge o asiaka. A vantu ao mapapa a mai e ngā whangua. Whakongui ngai kupai makawiri. O e whae e a so i le rua kofinge a valasi. O ia lea la whai makupu ka whaiwha. Ai aru atu. E le manga o iairi kengi o valasi. Whamai. O makua. Ai amai sia o kama lele sapasapai le kenge le o salamasinga e o karakara ngo se ikari e ke leo mele o karia ko fisiri ka kareng fisiri mai ave ro iai fae e ro iai ao mapapaya e le kenge o salamasinga a o salamasinga o le tama faia va la si so e malelangi o le fingi o longa kausonga kuia anga kamalangi le usunga muli ale kuia anga kamalangi ya vai ko fanga le kenge ma ko o isa kaua
A le alo ku ia ku konga purusau. Ngausu ku ia. Fae e ngafa. O le kenge le o sala masinga. Le ala sapa e le kenge o valasi. O valasi o le kenge farkoi. E le nga ia mangingo e foi o tou ie. Ku ke kapisa ia valasi ma ainga o le kenge o sala valasi. Na ngor kenge le o nga ainga nga le ka o sala valasi. A o kenge le o le kenge farkoi sak paikia. Ai inga ua momo o ma ia ku ia anga au vaku i le ulumoenga le kenge. Lenga ku ua i lolonga ai ngai farkoi. Ai sau i le ulumoenga. Fa upopo i molonga suafa. Valasi so wae malelangi. Maua i ngai le ulumoenga longa suafa lea au fa apai so e malelangi. Alfa uminga nga so valasi so e malelangi. Koe fo i mai la ukala ia i le vaenga i le talinga o le fesiri lea. Ele mafai wa au fa ku ngi ele ka kaunga makaingi o nga fesiri inga mai kai kulo o nga fa pai o nga fesiri ngia le o nga fa le o nga fesiri ngia le o ka nga ka fa ia la ko finga longo winga o le me e ala tato tu no kofi mai e kenge e kau po ele ngi bo kofi e kenge ele ngi makai ai fa fesiri le ai ora au fi professor ie finga usoro mai le ngu vo mo la ko professor o e su el kadio me nga na kenge le o sala masinga le nga avero ia pe ku ro ma kupai ia kawidi ili a mai so ova ko fo ale ole ama fa e ama alipia le la fa e kenge le fa e ro ia papa kenge le o sala masinga ave ro ia mo ro ka fa a ko fa fonga la sa mo to mai sala masinga ilanga kama o fo i va ese fofoa i vau ese, i langa kama kengeo o kaufau. Le whaasolonga mai ngā o le ngawhau o kupu. O e ngā e mai pāpā, me e ka o pāpā. A kou whaafonga mai la, o kengi. E sa o i pēkero. Ngā o usunga kengi. Ea. Mai a i re kengi o salamasinga. Le ngā usu mai ai kapu māngaia. Ia fae e ngafa. Ko ki sila fia. Ki kaure karkala kuare. Le ngafa sa or kengi o foi vau ese angau ko sila fia langa ole walu waile. Ka ngafa sa mor kemi lengi. Ma waile kengi o foi vau ese. Markama o kapu māngaia le lua. Kapu māngaia ngā renga ave kuai. Sa keli. Ioi. O mai ka wangu mai ripo ave kua. Le lai ma wai suelo ngai ngoa ya kapu sa keli kamanga. Ai fa angofo yar kengi o foi vau ese. Kengi la lea o langa kama foi nga so o mai ya. O kengi o kaufau. Iyo, kaufau e maronga uso singa. Ma le laku angangi o aso mua le malama. Uma foi leo singa o yo kaufau sa kaunga ave ilang kama o kupu i vau. Kusa o kupu i vau. O le urua i kama lea kama kangelea sa kaunga pale mai ai i nga whaolori. Sa kaunga pale mai ave ama ka whaifa. Ai o le leo si kai o kama mare fia ngau e se urupe. Ngā fua i o nga kawhea leo kua kaufau. Ai ave i ronga uso ya singa. Ko fia i lo e singa lang kama. Le kama o faumu i ngār kupu fia. O le kama la lea. Whako a o ile o le ngā whakau kupu le kama. Nga. Whako a o ila i ele o ngā whakau kupu i le kama. A o lea ngā sau mai ai kenge ma whaasolo mai la. Vai la ile manga i ole. O le langa kuku urima mai ya. Ma pasi mai ya. E ngai ka mai kai. Ia sau ilo ya whaumu i ngar kupu fia. Ia whako a whaasolo mai ala i ele whaumu i ngar kupu fia. Ia i langa whangau a manguoronga kari o whongoki. Ia wafsuanga kore a fua. Ia mesi vo sa mala ulu. Ia whongoki a moangukia. Moangukia whaasolo solo mai ya. Fuia vaidili ma whaasau ai lava. Whako a sau ai loa le ngā o kama. Ai ngā a maka mai e ka mai ka. Le winga la tatala. Ia. O ngā ore ua ia ka mai ka e ngā i suafa. Ke rofo i tātou tere i whiola mai soifua mai. Ia ua whai ilangi wholau ngā ngai kua a walevanga. Ia ai a tātou woe tūtuli mata ngau le ngofo ia le tamatane malona tua whine. Ia o ingala, e ta oto mai ai, o le tama ita ia ai o le whiangainga. O le pae ma auri.
Aro kere o isi a ingar kai mingi. Nga o nga makai au kengi. A vai le ore a kua. Kuro. Ia. E mafua fo ila o nga koe fesilingi ia. Ia loko pale mai ngai me o suafa. O nga mele ia ri ua uma e nga suafa a kuro mare fingere uro kamarua. Ia. Ioi. Nga o nga pale ale suafa. Kuro mare fingere uro ke ia le ua. E fa pe ngar soi fuanga. Nga o nga makai kusa nga rupungo wa resi ka mai ka ikulo wa suafa. Nga rupungo wa ele kaukala ele nga o nga makai ya. Le koe sao se kalar kama. Le koe sao se kalar kama. Nga le uma e a ka punga mai ya. Nga ngua ko fa penga. E tafa. E le vaenga le ole. I matai ma vaenga fa pena. Ai molinei taimi ia. E au le tau ola e au le whangota. O le tele fo i o tai o le tanto watunu o tamaitai. O lo pale mai i suafa. Te tonu o ainga e malu ai fo. Ia kia una ia. Ia ai loa fo ia o e lo tūlanga. Ia ke loa ai le ulo le ainga. Tau ai a tia ule launga si a mato fefe au. Fa mai le kala le kusila sa. O le kama o longa ulu. Na o le kala le aposkolo paulo o le kama o le ainga o longa ulu. O Yesu a o le kinga o longa ulu. O le kama fa pei o nga ulu Yesu i le akua. Vai ai. E la ulu. Au mene ai, o le ko akele i o le au kau o le. E mawolo singa o nga kama i ulu. Ai va ai la ai. A o le lai mangingo mai ale a mainga le mai e. Ke ro le au vivi le mai faka oko mai e le kuspa ia le la fua. Tama o lo na ulu o Yesu Keriso. Fa pei o nga ulu Yesu Keriso i le akua. Ia o le tai o le kalesia. A o le tina o lo na ulu o le tama. A o mele ai. Ola, aru wakuar ki ngā misi le ulu ka ma misi ma le ulu o Yesu Keriso. Ia. Tato foi mela ia la. E le tūru, ke lo mangi ngoi vahenga i tūlanga tau i matai. Ma vahenga. Ia, o kanga ka ele fia ma le i tūlanga i whaasua ia ma le au. O le au, o kanga ka piko i le kaukua ngā ma le au vai e le mana manama. La tau te le mana manama. I ni vahenga whapena, e a fua. E o mai ma la tau ngangana. Ioi, ma la tau, e toi whairoa ma la tau, o la tau fōringa i la tau ngangana. E ala ngā. Tato atura mata upu lea. Ea e wha au mai le tanto por kalami o le nefiafi. O le mata upu lea e le au mainga o le wha silanga whala wa i te lea malu o le malo. Matanga ruenga o leo. O lo sa ilia Sam. O lea ua su e Sam. Ioi. O le maka upu ngi ka kere i rope ka ke aka. Peta te ita. Peta te fia. E le maka upu lea. O le mata upu fo ile nei, o ta fesili ai le to telo ilanto wolo ile tula fono, e o ai ngisi o leo e le fia o mai kalangoa. Ago o kalangoa ai malako fa soa, la to te muri tai fo ile mata upu nei. O le upu mongi ma le upu ka ukingo. Ua matua upside down na le fa ingora tia ka ko wa mi o le maka upu lea. Ioi. Ua matua i upside down, inside out, everywhere, nowhere. Ia, le mele o kupu. O i fo i le mea lea, ua wheke e ngai ai. Whai unga le malo. Ma whai unga le mkanga ruenga o leo. Kasi rea whaasoa arisi au wo whaatutuaina. Iyo. O iyo se leo, o i fo i. E i fo i ona lona mama anga whaalo ia. O le whai unga lea. Ma le kusi leo au mai. Ua matua whete e nai ai. Le whai unga le malo. Ma le whai unga le mkanga ruenga. O le alfa i unga malo. O le fai unga malo. O le aku le loia sili maga upu lea. E avakunganga so esu e fafu. O le fai unga malo. Eioi. Pe kau fai mai fua i a pai mala fai. O se fai unga ai nga fai e kuala pongi fasi o le sui panemia. O le fai unga malo. Lenga ye isi fa kala ye waka vai ku ngau kuskusi mai ye isi kangaka. Ma tau wha apea mai. E leo se
e le o se fai unga official ale malo, ale kapengeka. E sa oi vau. E sa oi vau. A o fer kapengeka ye kulo, e sa oi kuala pong fasi o le fionga le sui panemia. Langa ye isi wala total no ina famai. Famai langa e le o se official kapengeka ma le kulanga le nga sa ungo ia ia. Le winga la tala na fatu ya vau e sa oi vau de media. Fa kua koe vau ka vara de IPC. E su e sanga ri fiero e sai pipi. Fa fiu vau fa ku ka vale. Nga ku mai a fa ko sko inga se e ri fia ko e fa mai de kala a le wori e fa nga IPC kai minga. Au so fu fa mai. Ere pikiang kan kan ngor ka vale malu. Fa mereka dia vau. Oh fia e la le malu ke foi malu ia uia. Ia ana kadi nga vau. Oh fia e la le malu ke foi malu ia uia. Ia. Alo vina na la utala. Awa ka ko ke ave seinga fu au fu ka ko ke kai senga. Or sa nganga lenga sa ngoi le sui pale mia. Leanga anga ia le pale mia le fongonga e sa ngon pale mia mana tu pur melia. Ola e away ka ko pale mia. Or kanga kala leanga sa ngoi fai masui o le pale mia o ia fo yo le pale mia i le nga kai mi por sui pale mia. O tu ala Bonifacio. Po te vanga Bonifacio. O langa sa nganga la e ka oko aku ile. E ka oko aku ile loya sili. Inga ia au maingi kanga kasu eso o fea o fai nga mea. O le mafu anga ya la yono ofisiringi ya le mata upulea. Le anga o le fo isa tau fai le tala e ave se pui nga fa pikoa i le sunga la au le maletoa ma olo. Ave se pui nga fa pikoa i leo leo. Le anga o kongeki ya kuani na fo i vai tau toru masina taruai. Fa amaonia ma le sunga la au le maletoa. O la ua yaile au nganga maru le malo i lona ulufale malo na ulufafo. I taimi o vaenga o ngā ruenga wha malo. So ngā happen. Isa o lo makua. Yeah, what happened? Ngā happen na le mea ngā. O le fesiri la, walanga o mea na sa au tau sau noa mai ai ato o fionga i taitai. O mea ia sa kou sau noa mai ai mua o le ai se pui nga. Mo mingiska ia walau mangu ia. I le mori mau warkama leo Samuel. Lea ua tau lamatia o lo la soifua. Ale nga fai. O le sila vaenga o kou sau nganga nga fai mai. E afo, e advice pe fautuaina le lo ia sidi. Inga ia au mainga nga kaso eso, ua fai lana nga mea. O le mea le nga le fatali ai. A le ua sau le faasile silanga fa ala wa ikele na makanga ruenga o leo leo. Wasu e. O ke reko e fia karangoa ui e le mata upu nga fiu wai sea mea rui leo leo. Pe sa fa o ngā ai e leo leo sa mweru. Ka kere fia karangoa, tati atu. A o le lo ia sidi, where are you? O fe o se a ua le mingo ia i le mea. O le pest lea e mawhainga whai e le lo ia sidi. No, wala o sidi. O se lo ia sidi, o le pest whaamaka o le aka mai maka ukia lea e ngaka i le aka mai o le lo ia sidi. Le maua o se mea e ave e le keisi lea e whai til whaamasingonga. O hai ala wingo ngei me o lo ia sidi, la le wingo ngai ngoa. E ngā o se taito e ave se uo se si e whaangofongofo inga. E maa fuang ofisiringia na mata upu lea. E maa fuang ofisiringia. Lea ngai o hai lesi kangaka lesi ro ia lele ufa maa vai mai kokongu o le makanga ruenga i le official lo ia sidi. Nga ole ngia na makanga ruenga i onga qualifications. Yes. O kangaka ia leo e loke mea ia o kangaka e pepelo yo lanto qualifications. I'm not talking about le loya sili. Loke whai ako le sika pea se loya kama ika i e po se adi. Ale ngā mai ai neu se Samoa. Se tasi o loya ngā lua i tutonu le official loya sili. O lea ua wha maungia. E le sao i a ngā whailonga i a ngā avaku ngā apalai ai. Pea ngā ua resign ngā ngai loa ala au kia me i e se loa. O la ofisili la. O kangaka le ngai le la ua kukokongo e whainga ruenga le officer ngai e lau ke whaukua inga le whainga māloa Samoa. Lea la ua oso mai roma leo leo. Ai mana tua foi. E le ma whainga so nga whaia e leo leo se whaasira silanga. E au ngoa ma se ka pā o se whaukuanga loya siri. So to me la, o re karisa o alea, o la fōwa i o e ma loya siri. So SM. Simple as that.
O la fo wa agree ai ma le lo ia sili secretly and silently. Su kamanga. Yes. Wala ngai ko ke fiso ka. E ko ke fe kalango ha. E mau ki ngoa wa umanga sa fa ia komisinga o leo ma le mingi ska o leo ma le lo ia sili. Wa mai a o ko discussing. Wa mai a. Au tu luar ka ko fa silanga su e mangi se mawang fa makalanga ile me ngofo kamale. O fea la ar whainga malo, marko forfolanga, marko ka ukingonga nga amai kangaka. Ai se a wale to e suma, e lau sunga tuala Bonifasio. E koe whai maisi ngā usau nganga, e back up mai e le mele nga amai mua mua. Why is there still a silence? Ai se a wa fifi le mu mai, e o ofo isi sau nganga, lela a umar ngai kausanga. Yes. Ai se a ua ngungu ai la var fai ngā malo o le ia ma se to e pisa mai kai ore kuala lo le vatu danga le la umar kausanga. Is this the best lem fai ko fai ya forfola mai forfolanga e ka pa ia e vakungi leo mai fa foi su a leo la fa amoro au ko lava uma e a uma Ioi. Ele ai ele ma fai ko ke fiwa ka fai fa ngu ma to le melia. Never. Te ho fai ak. Ona o kala foi le. E fiwe ioi. Ele ma fai ma nga foi le ole ring ola tala. Ele ku ko kasia o ma fa fa nga. Le ngo le fa tali le tunu. Po o fe ai o to sa unoanga. Se ka palo ya sidi. Ai se a ole ko mo ngai. Le ai ma se sau se lo ya sidi se fai se press conference. Ma se sau ngua mai. Po fe o fai ia le kala le nga va ko le kapengeka. Only in Samoa. Ya. La o fionga ka mai kai palmia. Ako o fionga i mingi ska or kapengeka. O fe o ye oko. Tu lo. Where are you? Koe ha o kou le fofor ngase lea. Koe ha o kou le fofor ngase lea. You have the power. Yeah, ngai o kou lima. Ngai o tau ao le power. A fai ele ma fai nga fai ngai ka ngaka. If this is the best, a le nga whakarango agus kasi o lo ia ka mai ngi usi lai kongi ngai. Ila il programe ngai. Le ale kalar kama. Ua pasi uma pasenge e ka kawai o ngā haur keisi lea i whamasingonga. Ua pasi. O le ale pasi. Mua mauar king or kama. Ele o reiroa. A ngā whaapea mai o le ekau ke pisa e o mai lea so ele i maua se tino tu au. Ua la vea ku lava ma lei loha kua i lava ele ai ma sesi. Ele ai la se mea mai maua i fora sa viri e alanga lea mea. E mai mau fora kaimi e kau ka pisa kua i lea mea. Le ngai le se evidence. Ele o le podi nga e su ele evidence. And I am telling you, e agree mai loa, o te toi te talo atu loa i le aingo tu au. And I'm going to say this. O te toi te whai atu loa i mātu o tu au matu so ta inga. And if they do allow, o ke whaalia kua la vea kama le monga fōringa. Mo o koe o konga mainga le whamakalanga Samuelu nga whai e winga i fōringa. And then I will do so. Yes. Nanga ele se mea la lai vonga mako kao fiofi mako evidence ma me umba. Ele se mea la mako kao fiofi ei. Le ngai le ia mangi me o kukupu mai. Pa wala le mea lea. A fai e vatu ele talia e leo ngā mea. It's in the hands of the public. Yes. Yeah. Ruinga la na le tati whentuai. Ai se a o le sa ngoa mai ai le whai ngā malo ma kou whaapea mai. Samoa o ngosai. O le se i kau whai aku le mea lea. O le se i kau, nei masesi. Wanga loma uma, everyone's in a silent mode. Wa mute uma. Wa kau whai mute uma le mea lewa iei. Ioi. Ke lo longor mute kua le whako ako e ka pisa fot kai miro whai ngā paroka. Yes. O le miutinga kua le o resi vaenga. Whako a koe pisa fo ia. Inga ua koe o mai koe wha apele lea kungu. Koe paroka mai mo mātou. Mau ke aku roa wha sao sao mea ia.
Ioi. O le miutinga io isi kangaka ia le kongu i. E se kwa koe ka pisa mai fo iar kai me whanga solo mai ai e ki ngai fo ila ulean mali e tue whanga solo me o roadshow. Mongia. O ngai koe ka ior ni kausanga. Kau ai aku ia utou whai kou whaiunga. O re ki marika kala ngai o kou au. Leanga o sia kako wa mio o so kanga umakanga. Do you know the funny thing? Samoa is a little country. Yes. Sika mai ia kungu ua. O kala fo ingai ko ke whaarongo. Ko ke whaafongai. O le fo i mau te whaarongo. Yes. Le la koe whaaro ke rea kua. O kala umangai mingoinga. O le fo i mingoi i. E best friend pai malawhai. Ngā o onga sa rai ma so fai. E kausonga apalai ma apakai. Yes. Ngā e war ki ngā o la whai mar ki ngā o sungai. Sa whioa i mua la whai ma kaukai. O kalanga. O le fo i mau kera ngonga. Yes. Ke roe. I have even people e best friend makangaka e kua ia. Te o whakakak whapengi. E o ai kangaka e makua ma whanga re mafukanga makangaka i e kua ia. Ngā lako confirminga umamai ke au. Fōringa wa ia. Inga ua lako whaarongo longo le mori mauar kamalea. Mori kaimi mua. Yes, dewa ofa ya kua. Kangaka ia wo mamaya a ila tau i e kua ia. Inga ua saule mori mau. E furufurua le whakawhaka. O fesiri wo mamaya kakaya. E mo ia kara. Yes. E o whakakak whapenga. E o fo ile vaenga le tapisa inisi whapea mai ile suafosfi siki ngā whai pisingisi fo ile a lenga. Le wata ua fuolonga suafa le mori maua. E ranga o ke reka kai ingo fia mention ngā kunga suafaranga. Le anga ele ia wakua e lau porukalame. Ngā mai i runga e Sam. O ele iwa kua e lau fesidi. Ngā mai i runga e Samuelu. Lau reka ua fo ile suafosi o siki ngā sia. Ai ai kangakang. Ngau mai ma whaaso kai mai akia. Ngā kou meet ma kou you were around the same time. I Samoa. O le halala ngā le pisa mai isi wha mai ele i Samoa sa away ma bla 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 ele. You know, vai takengu fongofoa. A o sio kako wakungu. Ere pe yong hiusila po Amerika. Ka o kai fiwa kauso en kala. O le fai kakala i o kangaka kako. O kala ngai ko ke whaafonga. O kala fwinga le mo ke whaarongorongo. Yes. Ai o ai e kuku mai e fo i al whaafika auringe. I lo utari tonunga. O le fai ngā malo. Lau fionga tamai tai pānmia. Lau fionga sui pānmia. O ngai ake uko. Ia tau o fionga. Le ki mara kakala o le vaenga lea. Eioi. Po le mea ea wa alu. Wako koe kengi le leia o kouia. Eioi. Po le mea ea. O le upu lea. O le whao o le oki lea mingis ka. Mar whao o le oki a pai mala whai. Whamaka pe po se kala whaasuanga nganga. Ua la vei kongo kou. Whengarenga le inga whai whale wo. Lar kūranga ngā wei ai. Eioi. Ai whaila oere moro aua kore mau keise sien ka ko fiu whaakari. Fiu e whaakari. Wale hei wa moro aua ko aisi mau keises. Yes. O au keises ngā Afi ai whai pūlo le HRPP ma whai pūlo le fast. Cases ngā Afi ai mingis ka fast ma kai o le kua ngai le HRPP. Where are those cases? Wa moro au. Le ai ma se me o koe mangu ai runga. Whea. Where are they? Ai au mai nge ma forfolanga. O ke le koe fo i me lea. Whea. O whea o iei. Au ngā watu walwarusia alu whau. Lea la ua sau le whasisilanga makanga rue ngā leo. Lea ua su SM. Ai se a ua le su e ai le kangaka le mori mau ai le kamalea. O le fisiri ngumera kasinga. Ai se a ua le mawhaienga su e ar kangaka lea. Ai se a ua kou leo Yesu e pe fonga whale rua le whale pe ruangi se kepu.
A fai fo ia mongi kala sa kua le aru ngei wa ave ka avale pai mala fai ere i mo sa fa mongi nga me ai a fai e mongi ngei kala ai se mo le ave ai marka avale ar kanga ka le mesano mia ai se pe o si ka ko wa mi o ea o le a alu ka ko kilo le fainga le nga fai e pani marama le nga fai ai o le a fai se ku ko ngo Samoa pala ka kilo ko ngo e pe ese hao e pe ese ar ko langa la a pingi mai ai leo ia la ko skaili a le mo te fa langa le mo ki kurikuri a to upu o ko upu e ka wa mi ko ngai o to o to upu foi e ka usala ngai o ko ia te aula ia e le isa u fa ia ku fu a mea o se pe se mo ka ngalo leo le ai e le mfa o fa ia ku va nga ai lunga fa tu la fon la wa mai ala ko sa idinga ai e yai lo kari kongunga o la fo wa yo e yai malo ya sidi la nga ore ku fesili uma tangata attorney general where are you and what's your reaction you're being quiet why are you so quiet mai foi le ko fa perkangia ku pe fa pe ka kolo ya sidi le ro fa sa mo ma le sile a mer fa yo maro mai foi le va kon ka kolo ye le ni la ko fa sa mo wana ngai ele o American Samoa o Britain Samoan o Samoa is si for ka kogu bar me la le mo wai uma e ngai ale le ngi fa Samoa nga fa lo ale fa mai ele o mam now why are you so silent I say why there's no case afa pe ole o fa ya ku isi kanga ka e ko ke ya o nga uma mo ko qualify fa kasi uma me tau kula fongo o le ua pasi pasenge o le keisi lea malonga su inga maua re kingo maua ngofoanga nga so ai maua mare mori mau e avaku e testi kai le whamsingonga why are you so silent langa o le ala poila le whamanu rua tulo fionga tamai tai pāli mia marau marakapingika pe a whai ko ke whafonga mai le ai ele alo fo ila mātou tu ile anga nga kousa ungoa mai se fisiring ia ala ai sa wole ko ka pa le attorney general po fe ongo fongo fo tulo po holiday po fe la me ko umi ai le mai lo ka ko mori maui ave testi kai fam singonga la ngai mi ngoi o yes attorney general is the advisor al palmia mar fenga malo ai e mi ngoi le advisor il fa konga yoi ele eva ko fa konga o konga ava ko advice e tu ala lo ma fautua a ore ki marka kala o ngai a uku ka ko por kala menga ngi vanga le fiafi e oi o le fa tau no unga le na o le nei vanga o le fiafi ia mare kali file mu te fa tu ya te o to wi e fisiri mai pai ska ka fisiri mai fa so den ki ngai fisiri mai ya o fo mai a sia ta fio ye sem awalanga e o le whainga kāia nga koe pisa o mingi skau leo. Se whatua utala wale le stang tale fa mai. E sao le lea. E ma whainga kā kou kau le pua ma lafo o mingi skau leo. O le whainga kāia. O la fo ua maua lea vanoa e maua ele kali al mingi skau leo. Leanga o la uave ese mainga ia. I longa conflict of interest. Now, you know o le whainga kāla ka kala le i vaenga lea. Ele ma fai ala nga fai mese kali ale fionga mingi skau leo. O ma fai ngofso ta ile fionga mingi skau leo. Ele ma fai ona toi tala noa mai lano fa ale tula fono. Ele ma fai nga koe karangoa mai maka upu lea. Leanga o lea ua ave ese mai nga ia. Remember, o vaenga ke kele a ngai e koru. Lenga kupu mai lano sa ngoanga ale fionga ile sui pane mia. Le fionga ia tuala te vanga poni fasio. O vaenga ke kele a ia e koru. Momua. Fa me ese ia le mingi skau leo. Markeis lea. O le fisiri. What happened? Ia sa oer kinki fa vale nga ko le wadi nga. What happened? What happened? Ale fa me ese. Markeis. Not the minister. Not the ministry. Lua. O le a ave le puipuinga. Mo fionga i mingi ska ua. Kua ia. Foi le wa le ile ka purpurenga le. Or fisiri nga happen. Yes, I got confirmations. My Samoa during that time about 2 months ago. La nga fai.
Kere lo apo ko fa ngi mi pat yes salang confirm yo lang fa. Male melo ngoko. Ole avaku le lo yesidi. Mo se fau kuanga inga ia au mai ngi leo su mai faf. E fa ni maka pura. Where is that? Ole ko e pisa mai ama se o to fionga. Le ma se ko e pisa mai meron koru le. Ai se a. Fa makar meron koru le o yengi so kangongis. Yeah. Why ka ke fa ko ngai fa penga it's a question or facility general opinion. O kau yesi so kanga o se o ko ia mea. Fu ele o no ele mea lea su elo loko kunga akir kiro ko voi ka fiolai. Isa wala ngai ko nga me fa penga. Ha. Nga kongi mai ai luma. Ai o kunga se suenga. Ala. Pero ko songa mai ai vai ngi ko so mer fu sa nga voi lea. Ha. Ko so mer fu sa nga. Ko sa like kiro sa o ile par me ra pi fu sa nga. Ai ki ko songa mai. Ai vai le o mai o isi ya anga le ai. Ele ole me nga. Ele ole me e kiro aku. Langi ai ko ngeki ka ngaka ye modia maka ngaka ye ku ia maka ngaka ye lau mangu ia. Ke here ko fa mai ko kuilan o ka erenga ka sa wo yo ia ai sa wo ma le limu. Ia mai ko kuilan le penga. Valu ro ma le uru ole or ka kai. Ri ro por ale meu. Wa mau fu le kala nga fai. Ia. Le ala fa akali. O isi me rua nga ko sa ngo mai le na sa no mai le fio nga jola Bonifacio. Nga action na va yaso nga umar sa nga action lo le si va yaso. Penga action er kaiminga ale la uma wa fa nga ure mesia e unga makua man mesia. Io. O le ai fa akali me ron koru le. Ai fai fo yo le ale fa ya. Here's my little advice. Fai ole ale faia. Fa mole. I o ko loko kele. Ko ke o mai e ka o mai le aku. Yes. Au ko ke poli. Ele umai le lano langi le mea. Fai o ale faia. Fa mole. More kausinga o le file mu. Mare awanga i kele le fe koko ai mare fe lau kua. Fifio mai lua ko wa fio nga kai o malo. E au mai sa ko saunga. Fa pe o le faia. Ka koharu nga. Ka koharu nga walanga nga ka pongi ar ko nga ruenga i larungei. Mingoi mai lo marunga. Iyo. Or ka urunga nga po kala mire fe ngai. Fifio mai ya. E au mai sa tou saunga. Ma le ia ila ko o e nga kuri maka inga ma. Marolofa inga ia mauare le justice moku au. No, tulowa. Ele o sa rokonga, ele o se justice mo pai mala fai, o mo fai uma me ia mo tu au. Fa pe fo ila o ko le mafai nga fai. Fifio mai ko ke sa ngo mai ia mawal to loto tele mo to fa pe mai. Ma le liero ka ko ngu o le amoro au fa pe ele mai nga ka so mai fafu. O le melea ava kuroa kamale o Samuelu. Ave lo lokam fa pui. Ai fa sa loko pea le kangaka po ai lava le sa so ar kamarea fa sa loko o le kaimia ko ke sa ngoi fa pea wa umaro ko ngaruenga i larongi ai mingoi mai lo marunga ia e mingoi mai lo lanunga e mingoi mai ele nga ka la vea nga o le nga la vea i ku au ai la vea uma ko lo mai na ufi le nga sala ai la vea ko i lo mai na fisoso ani e ufi le ngasala e meska paki modeli i ngefia ta kai le nga pa i o le tu ai musu mai kala ka fai ki ro kala nga awala so nga ku fa umia wa ole umia you are allowing us ma ko ke e fei ka nga i mai ya makele mai le kala ka ba foi langa leo ke pisa ko i mele a ola pisa ke ro kala kingo ole a te turi mo waru le issue ai fai o nga le finga ngalo mar fa ko fa la inga ole wa kwa inga mai se sa nga fa inga malo ma fa pe mai ka ko kai wale ma fa inga fa wa winga le vakunga le nga ka ma po le la varturanga a wa uma fo yo na sa no mingi ska ku per ma fa karanga asiata olanga ko kupe a fa nga kwa yang fa mai or fa inga malo mar lo yesidi
Ai ko kongi, o sa nganga ngana mingi ska ko peng fai rungo TAUTAI A'E. Fai rungo Blue TV. A ko le kar kong. Le fa rungo mai la u producer. Ko ere te far menga, ai ko kongi ai runga sia so ngi fai aso. Ngai sa ngoa ai sa ngoa le fionga mingi ska ko pe. Asiata or kuayang sa ngoa mai lo ya sili or kuayang fai mai or fa konga fai nga malo. Ai la tu seleni e au mai kanga ka mai fa. Meaning we can afford. Ia lengi ia ai runga fia milionga ia ruai. Mare fia sfulu, ongos fulu milionga ngarenga kia i resi fai ngā malo i saki koa. Korus fulu milionga ngai kia i kua i malaiva alele ia paka. Fia sfulu milionga ngare kia i whakai malo eki krei. La fa fea lang kako kau fio kia kama i kupe. E au mai ei kanga kai sa iri iri wha maongi malaya mio tonu mos kama i kiki ngari. Ele wer fai se milionga lea kungu ursu engor justice mosi a inganga. Ele anu. Longo winga a haru ese milionga waru vale. Ya, ato no le talala na mo nei taimi or ku ralo. Io ele ayo ore tua. Ore kau ki kari kongo umar karar kuspa ia. Fa mai fionga le tua. O ke le va veak. Se ia ui umaka ka di salamo. Ai manga kuofo. Time and tide wait for no man. O lea iai re kanga kai kaunga whai ara ki mara kakala, ora iai. Nang o le kau kere kingo, o le kau kei whai ngā maro whar kingo. O aila, o lai re whai ngā maro. Lau fionga kamai kai pān mia marau ka pingeka, o ngai o kou a or ki mara kakala. Ioi, ai a whai o le tali e le wha awa winga. Wha mone mole i ngā saungoa mai e le whaia. Ioi, wha mone mole i ngā saungoa mai a. Ave e seire kua inga i le o ro kua i pea. Ave eser masalo mianga i le o ro masalo mia pea. Ave le, po le arku langa ngara asu eska mo sem afa pea, maua ke ua ave whaafat pui pui. Ia, whai are mea kou ke roko iai. Leanga o whai ngā malo wha aunga pongi, e whai are mea kou ke roko iai ma kou pule ai. Ai awane ngalo, e kou ke le ku maua i kou whinga ngā. Yes, e tau te le tu maua i le kou ke le ka maua i o kou whinga ngā. Ioi, na mato avatua foi o tau tau whinga ngā mako ave esea foi le sa iai mua mua. Yes, mato, we are the people. Sa mako ave esea le sa ngofo ai mea ngā mua mua. Lana ngā o le fiaru ese, le ngā waongo avea maa mea ko kingo. Musu lo alu ese. Le foi la ua mato toi avatua lesi, le ala le musu musu ngā le nganga pa ia. Please, do something. Awa ngā o le ungangi le avak. Fai singa ngā ruenga fai pala se mem fai. Ai ale ai. Ia sau ngā maia. E wha umare maka uki. Ai ore kala ka ukingo male upu ka ukingo. O ke kala ngoa kua ia uia e kusa mara usawali ngai rumo le tua maro ukari kongu ngai rumo le ri. Ore kaimia ai ko ke fai mai ai wa umar ko ngā ruenga. Tātou ia mwhainga whaiar ngā ruenga ai wha mai wa umar ko mana malama. Ore mea ngaka ilo mana malama. E amaka ilo inga lea kua. O le mea ngata ai le kangaka. E a maka ai le atua. A o le mea piko siri nga lele lei. Pe a wha apea e le kakaunga e ngaka. Awa e mangaku e ngaka. O nga o le ufi ufi o se mea. Ioi. E a maka mai loa le akua. Ke ia lea ua whaasapasapa lesi. Ioi. Anga e whapea ngare saunga. Ioi. Ke e waru kaungalo lai nga avele si vai. Ke ia waru kau ngalo lai ngalo lai kau mamafare sirima. Anga fa penga. E saula le kau ia le kua moronga ko asa. E ko asa kele mer kanga ka sa kau nga fai malavea. Ai wale fa ala vala nga moa. Iyo. Ia ka ko pokola menga ngi vanga le viafi. Ka ro le fiku. Ka ko malolo. Ai ole tu ala nga. Inga ia uma ko ringi kau sang. Wanga ore onge ia upu mai ole ku aku loia, ole ku aku loia neo. O fea se loia sem. Ole ia loia ia le aku i fa foma makanga ka nga wo ia. A ole asa ko kala o fai meringi kai. Le langa ele ka nga ele o se hide and seek le mele fai, ele o se kengkeng ka mo le mele fai. Ole kula fongo o ole case le. O se case mo warunga. Ioi, o ko vai ako le keisa Donald Trump.
Lang o le Afi Aotearoa kanga ka fa le malo. O ia yangi mea ka unga mangi me fa penga. Ala o mama sa le lo ia ka o mai update. E update mai. Ai le o mai ngi ro ia wa e ka o mai ngi unga wa le fa ngi ro ia le fa ngi leo. O le mea nga o le mea le fa msingonga. A o le updatinga inga ia kausi file mu mango fo le malongo pu ia le manu lo ke le ku. O le nga. A o mele ika ko. E moro au wake e uma kwa pe yo isi cases ngai. Ja. Pe la ofisieri le ofisier so fer case o lo ma sai lili. Fer yer nga case. Ale o moro au kwa. O sori kwa ma fa le kwa sa viti. Angore kuri kwa ko upung fai. Proclamena le te le vanga le fiafi. Amangaro se la manga be afa pe na fo fonga va kele. Afa pe fo o la se fa matalanga fa ya tu le ai. Afa ka uli li fa la uia to fa mana tu mal to fa ngor fa so. Afa ye ko li fa nga fa nga maro. O le ai. Iwe. O le mo ke ka lia sa ko fa la inga. Afa u le mafai o nga su ele lo ya sili. Ma leo mangkanga kai Samoa ava ku ka kai fafo onga ole Afi Aotearoa ko misinga I de mori mau war kamarea o kiro fa yaku o fa maungia o tangata ia lau mangu ia de mori mau ngai la veve ai ko misinga ma o fa fuspa la ko ava ko lai lima o ila ko o lai ku ia ele mori mau e fa veve nga fa nga ku a fiu esi pela fa Samoa ma fa sa o pole ale ko inga e ke koe aru koe pu e merkanka koe averu moi la ko uianga le ke kango kuwa. Ai re o kanga kai e whaier whai unga, e whaier wha msingo. Tau runga proklami o tautai A'E vanga na fiafi. Tai au re si aso, ia mali tatou proklami muni mudi. O le aso wharaile, tau runga tuai. E ui whako a urier kau sanga fau le aso nga fua. Po le valuanga le aso sa. E a tau te wha maa vai e fai vole nei tau sanga, ili proklami fai o res falili. Ai mole le fiafi. Tatou tau runga le pese lea, ioe. Le Christmas ma le Nato Brothers. O le pese fa mai. Ma lor folau. Ioe, fa ma lo aku sa mor folau. Ai mai se auto uma la vai mol ta ia le nei proklami. Ma lor folau. Ma lor le fa longo ki nga, ma lor on sa. Af kaifo ia ila tau ro te talo mai. Faaftaia ila to ro medi matusi mai. Ma fa malo si au mai. Ioi, fa mai kala kusi. A o vai. Onga o malo si ele. La le wing or ngakala. A e vai I ro kingo a ro ma fau o la ia ke riso. O lo malo si. Ioi. O lo malo si. E re fa fe mai fo ika ngia mangi fa pe mai ke ole mo le ia le fa tawina ni mea le tofa. Ma le utanga. Ai ole nau tai. Se kankangi mai roka roko lea PSA ua whainka inga whaise kadi le mariwa sia ka mai kiki. Ai ua maua uma kadi ma mariwa isi kangaka. E ai tatu tua tui le tua. Ai maa loa le folau. Alofa tele mo o tau neva ngana viafi. Toi whafo I meisi tala wale tau tamari. La foi fonga vatele. E a whamanuia le tua toi teimo le ne viafi. Ai seta whare malu tau warunga proklame o le tau te iae. E le nei vanga fia fil pese le Nato Brothers mai ma lo le folau le nei fo Christmas soi fo